Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na aire, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Sita, sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Si, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, frenotomia ei. Ora mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei. Of ku mi tabatin ku nan bo bikinan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa un bon Dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa un bon Pepsi e ta lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta insiente Kibo den mester Taco Bell Pepsi cu Taco Bell Kibo den mester Taco Bell Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela dela Taco Bell tin e cu domina Y un poco compara Leef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo! Oh carnaval is calling Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean The soca calling What you drinking? Chill, chill Celebrating 70 years of carnival Oh the party calling Oh like in parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh ping like a ping like a Chill, drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tropical Bottling Company hunto cu Balashi, New India Assurance, Tatfat, Parry Express, Bright Bakery y Champagne Carnival Group ta presenta presenta e fiesta mas grandi cu a bira parti di nos Carnaval Caya Paden! Renaissance Convention Center, Jaranson, 24 di januari 2024 pa 8 or te cu 3 or di marduga. Animacion, Mamma Mia, Buleria, Su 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 Tsunami, Ataniro, DJ Sky, MC Tarek, MC Tyson, Woo! Y nos artista internacional Wetty Beats. Beats. Could be water, it could be rum. 24 di januari den Renaissance Convention Center, Caya Paden. Paden. Busca bo kaartje na sede di Champagne pa solamente 125 florin. Habri tur dia. Caya Paden, sa topa, 24 di januari. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña! Nagico Insurances, Fast, fair and always there! Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. For di 1983 cu un total di 47 corona, 35 di nan riba su nomber, The Masterpiece of the Millennium, The King of Calypso, Mighty Talent ta hiba bo back to the park djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi pa bo feel e Lagos Power Park vibe. Cu entre otro Musical Time, Lady K, Long Roy, Groove Master, Bingo, Blackie, Diamond Chef, Special Guest, Mighty Red, Mighty Campo, Mike Super Desco, Mighty Cleffy, Tattoo, Rusty, For di Hulanda, Lord Cachete, Oreo, Lady Ice y Mighty Talent cu tur su calypsonan cu a marca historia. Plus, e nobonan di 2024. Early Bird Tickets ta 35 florin riba e prome dianan di venta of yama reserva pa bo garantisa son di bo na 566 18 18. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil, Back to the Park cu Mighty Talent and Legend. Keda afó, no tin opshon bai. I hear you. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia. Bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta contento cu boso ta ahí awe djabierna preparando, ta fin di siman y nos ta cla pa ranca sali cu e noticiero. Shona un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Red Fish ta warda bo na e momentonan aki na Orange Plaza pa bo bin come un bon pisca. Pisca sabroso, mochi di Jampou, pisca cu a hente hasa nechi den bo tayo, filet di pisca, calco crioyo. Yama nan awo si bo ke pidi pa hiba, dos ocho sero, seis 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 seis. Nan ta warda riba bo. Aroneis Food Express ta den Lifen. Nan tin kumindanan sabroso kuminsando na djesun sinkuenta. Pasa seka nan, nan ta ei pa yuda bo mesora. Wendy's tambe ta ei pa bo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso den combo style of suso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta warda bo awo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Sabroso, cumindanan sabroso ta loke bo ta haya na Kowloon. Numbernan popular conoci, binti trinta of dos sero shete ta un mix di seafood den un plate cayente cu ta prepara bo dilanti. Nan ta bin cune bo dilanti cu ta hasa den e plate cayente. Esey ta dos sero shete. Anto tiki pica tambe. Hopi dushi me cu ta. Tambe mi kier a bisa bo cu nan tin tambe sopi di wonton. Nan tin nasi goreng special. Yama nan awo, hasi bo pedido of bin come den e dining room. 582 49 50 ta nan number di telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. 280 1515 ta number di telefon. Nan tin nan special, bo ta hay un sopi y bo por kies entre dos cuminda cu nan ta prepara pa bo, pa bo bay cune. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta Subway cu tin su salada. E tin pa bo tambe e sopnan cu ta bin den diferente tipo di pan horna den Subway mes. Y tambe e tin pa bo e wrap. Bin un rato bin saborea na un un bon un bon cuminda awor aki, un bon sandwich, un cos saludabel y y fresco di Subway, un dje Subwaynan rond di nos isla. Café Marilí, cuminda crioyo 583 1889, cumindanan crioyo Rubiano, Stobá, net pa nort di retorno di Ponton. Marina Pirata tambe ta warda bo. Awe, pa bo bin come dushi riba e pier, seis or dja tardi, Portanan ta habri y tur hende ta bon bini pa bin saborea hunto cu e turistanan cu ta yega na cantidad tambe ariba e pier sinta ke baha di solo romanticamente cu un bon cuminda na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria, 54 mil florin e loto di dia ta, 290 mil florin loto 5 ta pa mañan y pa awe mei miyon florin den wega. Mei miyon, medio miyon florin ta loke tin pa bo awe. Ku e loteria, ku shete florin bo ta dale. Kòrda riba e Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto ora e mashin mes ta sak'é, bo no mester wara sorteo i bo ta esta si bo a gana mesora. Tambe kòrda riba e Multi-X, bo ta hung'é riba bo wega di katochi i Lucky Tri i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Marichi Printing, Marichi Printing tambe ta warda riba bo, anto e ta keda na Gasparito. Nan tin tur size, tur color di shirt pa bo y e cantidad cu bo ke. P'asina den bo kavel bo ta completo cu bo team di kavel. Of tambe ariba e ruta di carnaval esnan cu ta yuda e grupo tambe mester tin nan shirt. Anto bay na Marichi Printing bay laga nan printan pa bo, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Einan Eden Garden Coffee House ta keda. Anto nan tin awor aki bo lunch ta warda bo ambo. Bo lunch nan tin dushi kuminda brother na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda riba bo awo. Tambe for mainta trempan shetor i mei e koffie ku e desayuno ta warda bo. Hardcore ta warda bo tambe for di sinko di marduga pa bo hasi ehersisio na Hardcore. Si, kon por laga bo train un tiki. Mi ka sa bisa mi tene. Ban buska kèts nobo. Wèl, e, e, mi ta kere mañan nos ta bai huntu bai kumpra kèts. Anto pa nos bai train. Mi kasá ta train kaba. Amo stòp un ratu, pero mi ta kunsa bèk. Hardcore Fitness Center, ta Cero Blanco. Hasi ehersisio ta importante. Sha Wilson Moore tambe ta ei pa bo. Sha Wilson Moore ta keda na e, Tanki Flip. Nan ta eksperto den tentmento di glas di outo, tentmento di glasen di ofisina. Nan ta bende seat cover. Ku algo serka ku bo paga, nan ta bisti nan pa bo riba e asiento di bo outo pa lanta e style di bo outo. Nan tin tambe stuurwiel cover. Tur esei bo ta haya. E number di telefon ta shete 37 39 39. Esei ta e number di telefon. Yama nan. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba ayera ranka sali no. Bingo Aruba ayera ranka sali hombo. A ranka sali ayera Bingo Aruba ku premionan grandi hombo. Premionan bon. Anto tur hende contento cu por fin Bingo Aruba ranca sali, awor ta tur djaweps shet tur di anochi den temporada di carnaval. Asina abo por goza di carnaval y djaweps hunga bo wegi bingo di Bingo Aruba. Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional. Aruba su cerbes. Si, Aruba su cerbes ta pa cora pa bo saborea den carnaval. Pone bon fria, fria bon den bo jug cu ijs. Ha, sabroso. Tambe corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. Diferente smaak. Bo ta e smaknan di barbecue, cheddar cheese, um, tambe sour cream, onion pizza y tambe ranch. Busca di bo. Anto, corda cu nan tin tambe awor aki eh, Un kampaña pa loke ta temporada di Valentine's Day. Valentine's Day. Dinner for two ta loke bo por gana ku e ku Pringles. Kora bon, Pringles. E potato chips di karnaval. Bo por saboreá sintá na bo kavel. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell pa bo remote control. Sí, pa bo radio portátil, pa bo flash di cámara, pa bo cámara, usa bateria Duracell. Purina, e kuminda di kachó i tambe di pushi. Esnan ku tin kachó, ora ku bo duna nan kuminda di purina, dog chow por ehèmpel, e kachónan i e pushinan ta haya forsa, nan ta biba bon, nan ta biba largu, ku yen di energia, manera bo ke pa bo maskota ku tantu bo ta stima, manera ku bo ke pa e biba, asina. Pero dun'é kumindanan di purina, anto tantu e pushi komo e kachónan. Awor ke nan tin un kos nèchi nèchi aki den su sako aki ku su sous sabroso pa e kachó saboriá. Sigur no? Purina, e mihó kuminda pa bo maskota. Lucho Towing ta tackle auto, servicio di forklift y truck pa mudamento, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional, 583 14 15. Nos ta haci testnan di sanger pa colesterol, triglicerides, etc. Etc. Tuma contacto cu nos, bin haci un test general di sanger na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. E casino bishita pa turista y localnan pa bo wega di jackpot y bo wega di mesa. Aldo Molen ta habri awe tambe te cu tres or di mardugambo y mañan nan ta habri manecer djadomingo te cu cinco or seis or di mainta. Dies or di anochi nan truck sabroso tey aya na Molen. Bay busca bo coy come aya na Molen. E truck ku tin pará pafó ei, pa asina bo saboriá bo basket, saboriá bo sandwich sabroso ku nan ta prepará pa bo na Molen. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo tambe ku Food Fit i Birkenstock tin bo sandalia di Birkenstock pa bo lusi bo pianan den parada òf kanti kaminda. Tambe Bo por bai kumpra e Fendt Comfort ku tin dje slòfnan mas bendí. Pasobra e ta konfortabel, ortopédiko. Tambe bo ta haya Caprice, sapatu pa damas, i kòrda riba Backstage Salon ku t'ei pa bo manicure i pa bo pedicure. Importante, pa kuida di bo pianan e ta importante. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Abo ta buskando paña di kalidat pa bo bai fiesta, pa bo bai trabou, pa bo kana normal ora ku bo ta disfrutando di bo oranan liber. Awel e ora bai La Moderna, bai buska bo paña, bai kumpra bo kets, bo sapatonan Florsheim, flus pa bo pa e muchanan, flus pa adulto, blusa. Shimis, karson, p'e dama lusi. Pasa buska di bo. Pasa na La Moderna, tin sèt i meia, bo pañanan, bo onderhemd, bo jockey, tur esei nan tin pa bo aya na La Moderna. Panty tambe, nan ta bende BH, ke men bai buska tur bo kos, nan tin size grandi, size normal, size extra, large, tur esei nan tin pa bo, ke men si bo tin un hende kurpa yen, ta problema. Bai buska bo pañanan aya na La Moderna, e pakus e pueblo di Aruba. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tene cuenta cu na Do It Center bo por cumpra tur material pa instalacion di coriente, material pa haci trabounan di carpinteria. Nan tin pa bo tambe drive-thru pa bo pasa busca bo conan trankil sin problema y despues pasa paga. Tur esey ta parti di e servicio cu nan ta duna bo aya Na Do It Center. Super Do It Center tin un supermerkado na Shaba. Anto einan bo ta haña tur loke bo mester pa bo kas i tambe bo por bin mira karnaval, bo por tin bo koi bebe, bo koi kome. Bai busk'é aya na Super Do It Center. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Si bo ta bo so, awel e ora ei bo ke kombersá ku un hende, bo ta yama un 25 i mesora nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. Wintun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Nan ta warda riba bo pa asina bo bende bo tur loke bo mester pa bo kas. Si bo ke muebles, nos tin muebles i nos tin layaway plan riba muebles. E prijs ku bo ta mir'é, sea na baratiyo. Òf preis normal, esei ta keda e preis ora bo bin tuma layaway plan tambe. Nos no ta kobra interes, nos no ta pone nada serka, un preis tin. Anto bo ta bin na Wingtun, paga poko poko i despues nos ta hiba bo kos pa bo. Hopi muebles bunita, kama, kashi bunita, spil, tur kos pa bo aya na Wingtun Home Center. I pa bo bar i restaurant, tur tipo di glas, tur tipo di glas, tur tipo di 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 wea, tur tipo di tayó, fòrki, kuchú, kuchara, yega. Nos ta warda bo aya na Wintun, na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester airco nobo, nos tine pa bo. Nos tine pa bo. Esei ta na Cool Squad homber, e lugar cu a planta respet pa riba e brug. Sinku, seis, ocho, 95, 93. Un bon airco bo ke? Bay busca di bo aya na Cool Squad. Auntie N tin un special riba januari aki ruman. Nan tin un special pa e pueblo. Auntie N tin su special. Anto e special ta cu bo ta cumpra e steaksnan haya un gratis. Y corda riba e pretzelnan di hot dog, corda riba e pretzel cu cheese, cu jalapeño, Cu e pepperoni, tur esey bin saboria di bo sabroso. Esun di, kami koe trobe? Cinnamon, esey ta esun cu ami ta gusta y stima. E ta baha bon. Bay busca di bo tambe. Na Alhambra ta keda. Bay purbe, bay purbe. Esey ta Auntie Ann cu ta warda riba bo. Si bo no sa unda e ta, na Alhambra ta keda. Net pa bo dje casino, eynan e ta situa. Candle oil e miho azeta, butter cora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Probecha, cumpr'e pasobra e miho azeta ta di candle oil. Bon prijs tambe. Shownan Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi di dos, tres, cuater cifra e premionan bon bon paga. Esey ta Bekwee Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi. Tene cuenta cu awor aki pa e temporada di carnaval nan a pone un ganga. Kuminsá paga apliká pa servisio residensial i kuminsá paga na aprel 2024. Servisio residensial, apliká awe! Ganga di karnaval! Dos luna gratis ora bo bira kliente di Ecotec ku su barinan residensial. Probechá! Taco Bell ta warda bo amo awe, mañan i djadumingo tambe pa bo saboriá bo taco. Awor aki Taco Bell a habri Tambe na Palm Beach, su restaurant na Palm Beach ta habrí, su drive-thru na Palm Beach ta habrí, na Noord, ok, pabou di Caribbean Palm Village. Tambe bo ta haya riba Sasaki, drive-thru i restaurant. Patras di korte na Kinikini Building, Taco Bell tin su sconan sabroso tambe den su dining room na Kinikini Building. Na Santa Cruz, drive-thru i restaurant. Pasa, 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 pasa bishita nos un rato na Taco Bell i saboria Bo taco sabroso, bo quesadilla, etcetera, etcetera. Al tu car ta warda bo tambe. E autonan electrico, e autonan automatic electrico, of si bo ke di gasolin standard tambe nos tin pa bo. Nos tin van di pasahero, van di carga. Bin busca di bo na All Tu Car, nan ta warda ariba bo. Dolce Express ta caminda pa bo traha bo mes un pasta. Crea bo mes un pasta pa bo saboria aya na Dolce Express cu ta warda ariba bo. Dolce Express, 566 35 85 ta e numero di telefon. Y Campeon ta warda bo ke pisca. Tene aki, awe Campeon tin pa bo, scucha bon, Campeon tin pa bo mochi di mulato, mochi di mulato. Tambe nan tin Mochi di picuda, bai tren pan. Nan tin algo di pisca di plato y segun mi nan tin one stick cu cabes pa sopi, no tin hopi. Si bo ke traha sopi anto bo mester cabes cu one stick. Bo ta un saco pa diescinco florin pa bo traha un bon sopi na bo cas pa bo casa saboria. Coy forsa! Ha? Y e mochi di mulato tambe ta warda bo. Y e mochi di picuda y e pisca cora di plato. E siboyo pica tempera den su boter bo ta haye. Sabroso e coy ta. Tambe. Si bo ke saboreá e ta tin algu di filet, pero mi ke sa e no tin hopi. No tin hopi. Ayera haya poko filet, mi mama a bisa mi ku kasi tur ta bendí kaba. Pero bai buska di bo na Kampion, mainda tren pan bo por yega, ey bo ta haya banana tambe. Banana bo por hasa i saboreá ke piská meskos ke siboyo pika temperá. Tambe bo ta haya na Kampion, mainda tren pan, shotorimei, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Tambe bo koe bebe juice, malta, refresco, iced tea. Bin kampion, bin buska bo piská pasobra ta wikènt di piská, ta fin di siman di piská, anto bo tin bai buska bo mulato ku bo pikuda na mochi pa bo saboriá. aya di Campeon Self Service. Em, Aruba, em, laga mi wak na mesora, pone dos kos ki nan pa boso mesora. Ablief? Anto, shonan awe nos tin like and share, no? Mira aki, mira aki, basha dia di like and share, no? Di aña pasá ku nos sera nos no pone like and share. Wel, awe nos tin like and share. Anto, mi ker avisa bo ku awe nos tin dos kaha di serbes Balashi Tapa Kòrá. Manera bo gust'é. Serbes Balashi Tapa Kòrá. Bo ta riba Facebook di 24 ora, bo ta riba Facebook page di 24 ora. Loke bo tin ku hasi ta like. Anto share. Shere, shere mesora, shere ko. Bo tin kaha di serbes balashi tapa kora. Bo tin cupsnan di trempan ku 24 ora. Bo tin ticketnan di The Movies. Pa bo bai sinta den e VIP section pa bo mira bon pelicula. Anto aki rato mi tin bisa bo kua pelicula mi kier pa bo mira. Mi tin bisa bo kua pelicula mi kier pa bo mira. Anto nos tin ticket di The Movies. Ke men kada hende bai haya dos cups, dos ticket di ko y tambe ticketnan di Mini Mega Plus y tambe Lotto 5. Ke men Mini Mega Plus pa awe, Lotto 5 pa mañan. Esaki ta ku e like and share y nos tin tambe voucher di Wendy's, Wendy's tambe, envelop ku voucher den dje pa bo buska bo kos na drive thru. Esei ta loke nos tin pa bo aki ku like and share, ke men like and share awe riba Facebook, pasobra abo por gana e loke nos tin kinan ku ta ticket di loto, ticket pa bo wak movies, cups pa bo di trempan ku 24 ora i e serbes di karnaval, serbes Balashi tapa kora. Probecha, like and share i tambe di Wendy's tambe nos tin ticket pa bo bai buska bo ko via drive thru unda ku bo ke. Laga nos kuminsá ku algun informe i promé ku mi ke kuminsá na bisa esaki ta ku um, mañan djasabra 20 di januari um, nos a despedí di nos tio stimá Bernardino Correa de Andrade mañan djasabra na Madeira, Funchal. Anto ta bai tin santo sakrifisio di misa tambe aki na Aruba. Aki rato mi ta bisa bo ki ora E santo sacrificio di misa ta na Aruba pa esnan cu kier asisti tambe e santo sacrificio di misa. So mañan ta dia cu nan lo hibe pa ultimo lugar di sosiego. E tio Bernardino, pastor hopi aña, e pastor di pobernan y e tabata traha masha duro mes pa e pobernan cu tabata y mañan nan ta bay hibe pa su ultimo lugar di sosiego aya na Madeira. Ta bay tin misa tambe. Te men nos ta keda pendiente pa e orario ku ta bai tin e Santo Sakrifisio di Misa aki na Aruba pa esnan ku ke asistí e Santo Sakrifisio di Misa aki ku ta mañan makomodé djasabra e misa lo bai ta. Mi amigo Ursel, m'a tende ku bo ta druk druk i nan laga mi bisa bo kiko kaya ta papia anto di paden aparentemente nan ta informá nos i por ta bo por app i bisa mi si ta bèrdat si òf no pero tin un kos ki nan ku bo abo bo a lansa un kos kaminda bo a bisa ku bo tin ku apliká pa bo haya vergunning di taxi. Korekto? Ok. Bo a bin un sistema ku supuestamente bo ta traha transparente duna tur hende e E e fair e e e e e e e pa bo ta fair pa bo ta duna tur hende chèns solisitá ke men mi sa ku bos tin hopi petishon bieu ku di hendenan ku ta hasi petishon pa vergunning di taxi kual boso no a yuda a bos ta bezig awor aki pero bo a bin un sistema nobo ku aparentemente bo ta apliká online segun mi por a komprendé pa bo haya un vergunning di taxi. Esaki ta loke bo sa bin kuné. Anto e ora ei, esnan ku aparentemente ta a pidi di hopi aña ta esnan ku tin preferensia. Segun e por a komprondé tambe. Ok? Pero m'a komprondé ku, ounke bo no a bisa, pero m'a komprondé ku bo ta kla pa saka, bo ta den, nos ta den kampaña, no? M'a komprondé bo ta, señor Ursel, amigo Ursel, por ta bo bisa mi ku no ta bèrdat, pero wak, Bo por bisa mi no, bo por bisa mi no, pero mi por bisa bo si ku na kaminda ora ku pasa e ora bo ta mira ku loke si bo bisa mi no, anto e pasa mañan ke mende ora bo a bo no a kumpli ku papia e bèrdat, pero e ta na bo. Ma ku manera ku bo ta bai lòs 35 vergunning di taksi, 35 vergunning di taksi, 35, ta bèrdat si òf no? Pa ki tempu? Pero, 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 den e proseso. Mi a komprondé ku i i nan ta kaminda ku mi kier pa bo clear e koki pasobra kaya ta papia, kaya ta papia ku den e 35 nan aki pasobra bo a bisa ku bosnan ta bai pone e sistema di apliká online anto asina bosnan ta ki kiko hendenan ku tin derecho riba dje òf esnan ku tin hopi tempu ta warda pasobra mi konosé hende ku a manda petishon hopi tempu kaba. I awor ke nan mester a pidi online, ke nan tin dos petishon asi, un online ku manera bo ke awor, sistema nobo, i otro tambe paden ku nan a manda via karta masha tempu kaba. Anto mi a komprendé ku den e esunnan ku a pidi tambe awor online mi ta kere tin hendenan ku ta sali for di bo ministerio, hendenan rònt di bo na kokolishi. Segun mi por a komprondé, hendenan ku ta kampañadó di bo, koordinador, etsetera, etsetera, tambe a hasi petishon pa esaki online. Anto e ta un dje proménan riba lista pa haya. Anto einan ta kaminda ku mi ta kuestioná, mi ta bisa bo kiko kaya ta papia, mi ta bisa bo kiko ta saliendo fo'i di paden. Oké? Anto e ora mi ta bisa e ora bo no ta fair, hermano. Pero mi ta duna tempu tempu. Por ta bo bo bisa mi no ta bèrdat. Pero ora mañan mi mira coordinador di bo cu taxi, anto ora mi ta mira cu bo sistema cu bo ke hunga integro y transparente pa loke ta dunamento di vergunning di taxi ta putri. Bo ta papia bunita, bo ta hunga cu e pueblo su inteligencia cu bosnan ta integro y bo sa traha coco, bo tin cu aplica etcetera etcetera, pero, pero toch un coordinador di bo a haye. Esei ta loke kai ta papia. Mi por bisa bo e nomber tambe. Di esun ku aparentemente ta bai haye. Pero mi ta djis bisa bo kiko tin efo. Anto si mañan e haye, ok, si mañan e haye, e ora mi tin mi plaka riba bo. Pasobra bo no ta fair ku bo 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 loke bo a trese dilanti. Bo ta prediká un ko, apliká otro. Bo a prediká un ko ku bo ta bai, bo haya vergunning di taxi, bo ta apliká online, etcetera, etcetera. Pero den e mesun rosea, nos ta haya informashon ku for di bo ministerio tin hende ku ta bai haya. Anto e ora bo no ta, bo no ta sinsero. Pero mi ta duna bo chèns. Nos no kier bo malo, pero nos ta duna bo espasio i si mañan e persona ki haya vergunning, Anto e ora ke men ku bo sistema ku bo a bin kuné di yena online etcetera etcetera, anto si persona ki mester haye, e ora ke men ku bo no ta integro of bo no ta bo no bo no bo no ta bo no ta serio ku bo kosnan. Pero laga nos duna tempu tempu i nos wak pasobra mi sa ken e ta. E nòmber ta konosí. I si haye e ora ke men ku bo no ta serio ku bo kosnan. Pero laga nos duna espasio pa esei tuma lugar. Esei ta loke ta e 35 di vergunning di taxi ku aparentemente ta kla pa sali i por ta mester puntra minister. No a hasi por e pasobra e ta basta pendiente di mi tur ora pa nos so mi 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 tin un bon relashon kuné esei mi ta bisa bo. Ok, un rato asina aki, biniendo bek ariba loke ta e Santo Sacrificio di Misa. Mañan djasabra, pa loke ta e Tio Bernardino, Tio Pastor ku a bai sosegá. Mañan djasabra, dia 20, tin misa pa 5 djatardi na Catedral San Francisco, na Misi Playa. I 4 Tin un Santo Rosario tambe. Cuatro or tin un Santo Rosario y cinco or tin un Santo Sacrificio di Misa. Esnan cu kier ta parti di esaki ta bon bini tambe mañan djasabra. Ok, um, ok, laga nos keda pendiente ora. Ok, no, aki, aki mas aki. Ok, sí. Pero anyhow, bo por like and share Aruba, like and share, like and share. Pa nos, um, bo gana eh, eh, Kai Cervez, ticket di The Movies y tambe Wendy's, Cupston di Trempan y tambe Lotto. Tur esey cu awe di like and share di Enfoke cu 24 ora. Um, hey, tene ki Nos ministernan, m'a ripará ku awor aki Roque ta gusta sali biaha ku Xiomara. Nan a topa nan bo mesa Xiomara ta Roque bai e banda bai sinti un rato skondí pa e atendé su telefon, su private messagenan. I nan wak e nan, esaki ta na Renaissance. Wak aki Rockolicious! Su bachi ku su kamisa, no su bachi no, su dashi i su kamisa pretá na kurpa ei. Anto sinta einan nan a dun'é un bon biní grandi grandi aya na nos hermana isla Kòrsou. E ta den un reunion supuestamente. Aya bon, mi sa ki dia nan bèk, pero awe, awèl nan ta preparando pa bin kabe ora ei. Anto tambe bo ta haya Shomara ku e wak e wòri ku ròk ei awe mainda. E di ku nan kome promé. Kon nan bai kome dushi asina aki? A bien mas, a bien mas, pasobra bo tin ku mira Bo tin ku mira sapato tambe no? Bo tin ku mira sapato i el a laga su, kon mi kohe? El a laga e kos kai no, e. Ah, e pan a kai? E pan a kai i ta un tiki difisil pa e kohe. Ah, e por kohe? E no por a sak. Si e sak ta bai kai bo di mesa e no. Pero bo ta wak e slof ei, inkreibel. Tin ke slof na pia bo mesa ta. Ministro di Finansas, esun ku ta zorg pa Dal un atraco den cartera di pueblo pa despues gaba que tin un surplus. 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 Nan debe ser surplus. Surplus. E por come na cantidad Grandi. Te bo placa di surplus Aruba. Te la desayuna cu ni awe na Corsou. Na grandi den hotelnan grandi na Corsou y nan ta fret manera semper. E merece. Mester come si bo mesa wak ya. Cu su pia. Y manera bo ta mira e pueblo ta super pendiente dus unda bo bira tur hende ta pendiente pa mira e. Bobo di binticuatro ora ta tur caminda. Y nan di bo su hendenan di Ruba ta kinan ke men ke bon nos ta pendiente di nan no nan di bo bo su amiga di Ruba Dusi dusi. Dusi dusi ta teki den den restaurant na na Renaissance Corsou ta desayuna. Y nan a bisa nos bon sa ki bo ta kere ta haciendo. Digo no mi sa come trobe digo sigur no bo esey nunca ta falta pero Xiomara next time bo bay laga mi sa pa nos bay cubri boso noticia pasobra nos ta biaha cu ministernan tambe nos por bay cu ah bo si bay cu bo tambe biaha caba ma dos biaha claro y nos por bay cover di bo anto ora mi ta hiba bo Anochi un bon truck bo dal un bon rabi porco stobá pa bo saboria. Nos dos a dal e sam sam fe mesun baki. Cu poco pica na nan, nos a dope den e pica, dal abou di biaha. Asina ta. Crioyo di Corsou! Aye na truck di Sahara lo bo hiba e ministro bay come. Hoshi asina aki. Pero esei te, Pascal. Nan ta pensa Segun mi, mi no sa kiko minister Xiomara bai hasi, lo ta un otro tipo di reunion. Minister di Husticia tabata atendiendo e e Vierlanden Justitieel Overleg. Aminda minister di Husticia di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i di Hulanda ta presente. Ma komo minister di Hulanda mes no a bin, a bin un otro minister di Hulanda, dus no e minister di Husticia, manera bo sa Hulanda su gobierno ta demisionario. I mi ta kere e ora i a banda un otro minister por si a bin pa atendé. Hopi biaha esaki na nivel di ámtenarnan mes nan ta regl'é. M'a mira riba un pòtrèt, m'a mira señor Ramon Arnhem, alto komisario di polis presente, m'a mira e señora prokurador general tambe tabata sintá banda di minister Rocochon, pero Dolfi Richardson niks. Inderdaad. Lo bai si? Mi no sa, pero segun mi tin un keskes i nan, mi a bisa poko di, mi ta bolbe ripitié, tin un kosa bai sùit i nan ke men di ripiente e no ta invitá mas pa e reunionnan aki afó ke men mester wak kaya. Esaki ta beginning of the end, ora ku den top di hustisia nan ta kuminsá usa un palabra krioyo, nan ta kuminsá pleita. Nan ku nan. Nan ku nan. Nan ku nan a pone otro den funshon i kere mi ta nan ku nan lo baha otro di e funshonnan aki tambe. Pero esei ta lokual ta tumando lugar den top di hustisia ku ta na Kòrsou, tabata na kaminda pa Aruba kaba, si nan no yega kaba, pa asina atendé ku e minister di hustisia i den e tipo di reunionnan aki oyente nan ta regla konan ku ta komun. Por ehèmpel, Guardacosta ta un esfuerso komun entre Hulanda, Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten. Huntu nos tur ta pone sèn. Kòrsou pa basta aña lubidá di pasa plaka, pero en todo kaso ultimamente mi ta kere nan ta catch up. Aruba semper tabata aportá na e fondo pa tin un kustwacht. So bo ta mira cutter ku bo ta mira metal shark, bo ta mira helikòpter ta lanta bin aki bin aya. La fe mueve montaña, pero hay que pagarle. Entonces Aruba, Kòrsou, Sint Maarten hunto ku Hulanda, o probablemente Hulanda ta pone mas, ta pone sèn hunto pa tin un kustwacht. Segun mi nos a ta pone diesun miyon mi tene den pasado. Mi no sa awor kon e ta. Diesun miyon por ta e e nos por tende di kualke minister, ex minister di hustisia nan por bisa nos. I bo tin tambe ora di kustwacht, bo tin RST, Recherche Samenwerkingsteam, tambe ta un esfuerso konhunto entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, pero mester pone plaka. I bo tin tambe manera ta konosí e Korte Komun. Korte Komun di Karibe Hulandes tambe ta un esfuerso konhunto kaminda nos tur na nivel di pais ta aportá un fondo pa asina mantené e korte operashonal, funshonando. Kaminda huesnan ta bai di un isla pa otro i hasi trabounan huntu. Esei ta e partinan en spesífikamente komun ku nos ta hasi huntu. Manera ta konosí na aña 54, si mi ta kiboká, nos a traha un statüt i kasi kasi Hulanda obligá nos traha ku Kòrsou, traha ku Boneiru, traha ku Saba, Statia ku Sint Maarten. I ta tin konan ku a bai bon, ta tin konan ku a bai ménos bon. E tempu ayá ora ku polis mester un outo nobo, nan ta kumpra un outo nobo pa pa kuerpo polisial di Kòrsou, Aruba ta haña second hand. Ora nan mester un typewriter nobo, Kòrsou ta haña esun nobo, Aruba ta haña esun second hand, probablemente falta un lèter. Asina nos a lanta i ta konan ku a pone ku a bin un diskrepansia i a bin un sentimentu di Na spañol ta bisa juntos pero no revueltos. Hermano. Anto di tiki tiki nos a nos a bai tiki leu fe otro. Despues di aña 86 nos a bin ku un nos a haña nos status aparte, ora nos a bai leu fe otro, pero ku tempo nos a ripará ku a kambia e sistema i awoki nos mes kier ta ku otro. Anto esei ta e diferensia. Na 54 nan a obligá nos ta ku otro, awoki na aña binti binti tres, binti binti kuater ku nos a drenta kaba, nos kier traha ku otro riba tópikonan ku nos kier. Anto e ora por ehèmpel den hustisia, hopi biaha ta traha hopi kos huntu, den enseñansa nos ta purbando awoki na nivel di edukas di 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 public health di di hospitalnan por ehèmpel, pa kumpra huntu, hasi kosnan huntu, en bes di manda hende Colombia, kisas manda nan Kòrsou, en bes di manda Hende pa Hulanda nos ta manda Boneiru, Boneiru ta manda pa Aruba, en bes di manda Colombia, kimen nos ta purba yuda otro, anto esaki ta hibando nos den un otro relashon, pero e relashon ku nos kier. Korekto, e ta e ta algu igual, nos tur ta igual. Den pasado, tempu di Antias, Kòrsou tabata manera e rei di e islanan. E kapital. Sí, ta manera e nan, nan ta dirigí nos plaka mester bai einan, un parti a keda pa nos, pa nos sigu manda plaka pa ayabanda, etsetera, etsetera. Anto esei ta politik, no e pueblonan, no no e pueblonan, e pueblo nada di bere ku esei ta politik kaminda ku no ta tin un sistema fair pa ku Aruba. Anto e ora ei a kuminsá traha ariba pa bo ta bas den bo mes un kas, pa bo tin un status outónomo den Reino i Aruba ta esun promé ku a bula for di Antias ya na aña 86 i tur hende a kere ku Aruba ta bai anto Aruba ta bai muri, no. Aruba crece. Pero esey ta danki na vision tambe di politiconan di e tempo e bin ariba. Cuminsando for di Henny Eman, despues a sigui Nello de Ber, Betico tambe y otronan tambe. E avp cu mep ta esnan cu a traha hopi pa yega na e lucha di status aparte. Despues Henny a tuma primer di januari 86 bin ariba cu un vision tremendo, haci un tremendo trabou. Despues bo haya tambe Nel a sigui, despues ku su team, despues y asina nos a keda bai te ku awe nos ta akinan. Pero awoki nos nos ta hunto den Reino, pero nos ta trata otro igual. Ke men Aruba no ta manda riba niun hende, Kòrsou no ta manda riba nos, pero nos ta traha hunto pa bringa kosnan òf pa traha hunto pa benefisiá nos tur hunto. Tin biaha si ta bon Hulanda mester ta igual komo partner den e koki, pero tin ora pa motibu atrobe politik Hulanda ta manera mustra ku ta e esun ku ta manda. Anto p'esei no tin un geschillenregeling te awe reglá. Nan a papia di dje, m'a mira gobièrnunan bin, gobièrnunan bai, m'a mira parlamentarionan bin, parlamentarionan bai, nan a papia, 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 m'a mira sekretarionan di estado bin i bai, Plasterk, Bijleveld, Despues bin come e e e e hòmber pelon ei. Knops. Knops. Awor ki tin mira kuater bin te bai. Bo a mira sele regeling ke ta kla? Nunka! Tweede Kamer a aprobá i si no mester bin ku sele regeling. Nan di ku parlamentonan ta pará riba gobièrnu. Ta asina nan a bisa ku ta parlamento ta doño di gobièrnu tòg? Ta asina e konta tòg? Eigenlik riba papel. Pero en realidat e no ta. Pasobra tur kuater parlamento. Sint Maarten, Kòrsou, Aruba, Hulanda, Tweede Kamer tur huntu a vota pa geschilregeling mucha Hulanda pasa tur en un festbol ku gobièrnu hulandes. P'esei un di geschilregeling ke men no tin trato. Igual 100% manera e mester ta. Pero esei ta djis pa bo tin un bista mas o menos ariba loke ta e asunto aki. Pero biniendo bek, e homber ta ei, no? Nan di ku e ta ei, no? No e ta ei, nan a manda un patrel pa nos kaba. Nan di no, no, wak rato. Bo a bisa ken ta ei. E ta ei? Por laga ta ei, mi ta pensativo, brother. Sobrero riba kabes ei, man bou kachete aki. Nan a pone sinta na tweede rij, tweede bank. E ta sinta eerste rij, ma awor ta Ramon Arnhem ta sinta eerste rij. Ora e ku Yuri sinta patras, si si e patret ki ta fresco ntorno, paso ta kada tur aña tin geschil regeling. No, no komo ta fresco. Oké. Geschil regeling, sorry, justitiële overleg. E ta pone riba e Facebook di e minister di Hustisia di di Kòrsou. Ke men. So poko poko mi ta sinti ku tin un esfuerso den pasado pa krea un di dos kuerpo armá na Aruba banda di polis. Peligroso. Pero pa un isla di shen mil hende nos ke tin dos kuerpo armá, un ku ta manehá politikamente, un ku ta manehá via PG. Peligroso. Mami na Venezuela con tin dos team armá ta casi mata otro. Ta casi mata otro. Ke men nos no tin bai mucho leu pa nos mira cosnan cu no por. Anto e ori awoki bo ta ripara cu tiki tiki ta cuminsa torno na cuerpo policial kita kita Interpol, kita maneho di stranhero cu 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 UMM cu kico cu e unit mensenhandel, mensensmokkel hala nan pa bai mas den e direccion di e cuerpo nobo. Pero ku tempu, ku bimentu di Ramon Arnhem i su kontakto direkto ku Hulanda, poko poko UMM a bin bèk, Interpol ta halverwege a bin bèk, anto eri tiki tiki e ròl di e NCTVI ta birando ménos i ménos. I ta ripará ku esei ta kousa tenshon den e relashonnan i e ora e hefe di NCTVI ku tabata e konsehero prinsipal di e minister, Kaya ta bisa ku te tabata manda. El a pasa di eerste rij pa derde of vierde bank. Si ta mas patras, bo, bo bin ta oké, si bo no bin tambe ta oké. Anto oki bo ta ripará ku ta bin kambio. Pero no ta bin kambio solamente den hustisia, ma ta ripará ki tiki tiki, nos a bis'é un par di tempu kaba, Hulanda tiki tiki ta sera e, ta sera e sírkulo kada bia. Kada bia ta bira mas chikitu i Hulanda ta tuma mas over. Kada bia, ora bo biaha bo ta kòrda riba mi no. Kada bia bo mira mas marshasei, ta na bo un idea ku Hulanda ta bisa bo, no, no, laga nos yuda bo. Nos ta manda poko hende pa yuda bosnan, pa e trabou bai mas fásil. Ta pa bai mas fásil, ta pa nan tuma over. Tiki tiki, nan ta hala un pia mas mas aden, un pia mas, un tiki mas. Promé ku bo ke sa, nan ta sinta riba e stul di minister. Pero esei ta pasa pasobra gobièrnu mes ta duna Hulanda e chèns dor ku nos ta demostrá den hopi kos ku nos no por. Nos no ta kapas, nos no por, nos tin miedu di tuma desishonnan fastioso, nos a keda bon ku Dios, keda bon ku diabel, anto e ora nos ta pega. Pero esei ta e situashon ku tin no mester aki, nos mester bisa bo, ultimo tres kuater dia, ministernan di hustisia di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda a topa otro den e Vierlanden Justitieel Overleg, ta un reunion ku ta tuma un òf dos bes pa aña, dus nada nobo, i di kual ta elaborá riba asuntunan komun, manera korte, kustwacht, RST y otro esfuerzonan, ma como den hoki tambe nan a lanta un colegio di hoofdcommissaris, colegio van korpschef. Esey tambe e korpschef nobo den dje, no e korpschef wannabe cu ta purba manda, e korpschef nobo Ramon Arnhem ta representa Aruba y ora na nivel di korpschef ta tumando decisionnan y mas poder e colegio di korpschefs haña, menos poder ta resta pa Esnan yega na minister. NCTVI ke kon nan ta kòrta nan pia, kòrta nan hala, anto yori bo ta keda manera na spañó, na Venezuela ta tin un novela den añanan ochenta den bo nos ta mucha ku ta yama Kampion sin korona. Tambe tin, bo komo bo ta kampion pero sin korona. A bira diesdos or mas 57 minüt. Mientras tanto shownan mi kier a corda bo bo like and share like and share awe pasobra awe tin premio tin voucher di Wendy's cups ta di trempan cu 24 ora ticketnan di the movies ticketnan di loto caha di cerbes Balashi e cerbes di carnaval 70 Aruba su cerbes tur esey like and share like and share pasobra bo gana premio anto shownan mi kier a bisa bo tambe cu e Chalo Burger, Chalo Burger ta on. Awe tambe, djasabra tambe nan ta on, pero tene ki djadumingo awo nan ta ranka sali ku e miho barbecue di tur djadumingo, brother. Di diesunor kaba e ta ranka sali i te ora ku e kaba. Nan ta prepará e koki den un silinder spesial. Anto, bo ta mira e koki ta pasa nan, e koki ta manera un un pork belly. Ey, brother, e koki ta hopi dushi mes, brother. Hopi sabroso, anto bo ta dale ku e aros ku nan ta prepará pa bo, no. Nan tin galiña, nan tin sperrips, nan ta bende masha hopi mes. Anto, Nan tabata, nan no, en dor ku nan bai vakansi, awor nan ta ranka sali, djadumingu awor, djadumingu awor djesunor kaba, nan ta on. E huma ta ranka bo trese bo serka na Palm Beach, poko pariba di rotondo di e Palm Beach ayá banda di hotelnan, wèl, einan ta kaminda ku nan tine barbecue djadumingu. Bo por hai un mix, por ehèmpel di shrimp, un pa, un, un, un. Un dje koi, un dje palo come e e e palo nan ku cabaron den dje. Saté. Sa, sí, van estar saté, saté stick ku ku. Uh -huh. Na Boneiru di un nomber pe. No, pero Aruba tambe, pero Flecha. La flecha, no. Na Boneiru di me flecha. Flecha, ah, well, bro, ey Pascal, bo dico purba e pork belly ki. E koi ta, e guy ki ta prepara e koki, no, master, master. Anto bo ta, nan ta tin un cilindro especial pa nan prepara e galiña ku e ribs nan, nan tin e grill ki nan, anto djadomingo awo, djesunor Chalo Burger ta ranka sali trobe ku su ku su barbecue di tur djadumingo. Esun di mas dushi na Aruba. Kere mi pasobra mi a purbe e aros ku e pork belly, ku e ribs, ku e kabaron. Bo ta nada full un mix hasta pa kuater hende kome. Pa kuater hende kome. Un kos kompleto karga karga pa bo saboria. Bo tin ku yuka si bo ke batata, aros, un mix fried rice ku nan tin pa bo tambe sabroso. Tur esei na Chalo Burger Djesunor djadumingo. Ami ta bisa bo bai purbe. Bai purbe anto bo ta bisa mi si e ta bon si of no. Pa bo sa. Ta papiamento e me pincho tambe. Ah, esei ta e palabra. Pincho. Esei ta e palabra, ruman. Pincho. Na Boneiru, ora bo bai saka buchi ku noku, nan tin me flecha. Flecha? Anto nan ta kohe e pali satei, anto nan ta hinka e e kabaron den dje. Ruman, kada ken ku nan kos. Kada isla tin nan kustumber. E nan ta flecha yama. Of no, pa yuko. Korigí nos si nos ta robes. Mesko forklifter. Na Aruba se yama e forklifter. Na Kòrsou nan yama e lòli. Lòli? Ah, lòli. Dikon? Buska lòli pa hisa e karga. Esei ta e nòmber, brother. Esei ta e nòmber. Anos yama e forklifter. Pero, ya, anos usa e, anos ta ingles. Nòmber ingles. Well, pero anyhow, kon tal ku personan, e Pascal, bo sa ku e e e asuntu di MFD, mene, na, nos a mobilisa, nan a sinti un kayente den nan atras, brother. Ke hasi? Kore bai tene reunion urgente. Paso ta un toko den toko tin enano. E president di ku e sa nada di e koi. E sa ke koi ta pasando. Ku kiko? E mete e ku e ta e ta e e e e ku e persona di ku ta den e board ta duna su mesun negoshi trabou pa bai instala. A ta sera bosnan. Anto ey anto a ta di ku e sa nada. A ta sera bo. Toko den toko nos yama e kos aki. Shap den mi shap. Shap den mi shap. Hasi gana plaka Ku e funshon ku bo tin ku no tin di aber ku bo negoshi. Ke bo ta usa e funshon ku bo a haya pa bo negoshi gana plaka. Anto bo sa kiko ta mas tristu? Bo sa kiko ta mas tristu? Ounke den pasado, den pasado, mi ta bisa di kon tempu, den pasado ora ku Otmar ta goberná pa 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 formalidat bo por hasi dos kos. Bo por bai un destaho ku por dura un tiki mas largu. Of bo ta djis pidi tres oferta, anto bo ta escoge esun cu mester ta miho. Pero tempo aya, tempo di Otmar mi ta cora, en ta worry cu, cu aunke bo bisa tres, bo pidi tres, e ta dicidi cua ta dicidi, cua ta bay. I mean, aunke esun ta miho, e ta dicidi, pero esey, anyhow, laga esey un banda. Mi sa awor, awor gobernacion aki. Ruman, segun mi nan ta ni pidi oferta, brother. Hopi bon. Ni oferta nan ta pidi. Bo tin ku pidi tres oferta. Señor, bo mester check e caso di Andy Cruz. Check pakico corte a condené na Aruba, na Corsou y na Hulanda. Tres corte. Anto eri bo ta comprende cu loke bo ta haciendo ta mesun cu e yama zelfverrijking. Momento cu abo tin un negoshi y bo ta den board di FFD, bo no mag haci negoshi cu bo mesun negoshi. Punto. No mag. Si bo kier haci negoshi cu FFD, e ora bo no mester den board. Bo tin cu tuma bo retiro, sali afo. Anto si ta dor cu bo ta mep y bo ta Andy, nan ta bay nabi negoshi toch, pero por lo menos bo no ta bay cera. Awoki bo ta haciendo zelfverrijking, e ta corupcion. Nan ta cera bosnan, ma taha bosnan. Por ta awoki Andy no bay entrega un keo contra bo. Aki rato, om de hoek e gobierno ki cay, of bin eleccion, bin un otro gobierno, nan ta bay check ken tur a echa baina den e stichting nan unda Andy tabata. Pasobra unda Andy ta ministro, bo por skibié, ta bay tin problema. Anto eri abo ta. pone bo mes, bo ta stel bo mes bloot pa nan bai investigá bo, anto despues haña algo ku bo a manda hasi negoshi ku bo mes un negoshi den unda abo ta den bord, bo ta haña bo den problema. Nos a bisa bo esei den pasado, bo ta hasié tòg, no? Awor bo a yama reunion pa spanta, bo no mester spanta, bo tin ku paga FFD bèk. Aba komo ku presidente a bisa paske ku e ta sa ki ta pasando, e no sa, e no sa, e no sa. Bo no sa? Awor bin bo atras, bin sinta, anto bin mira ki ta pasando. Bo tin ku atendé koki ku seriedat. Pasobra un hende, ami no por sinta aki den, anto benefisiá mi negoshi, tuma desishonnan ariba mi mes pa laga mi kompania gana plaka ku un otro kompania ku duna mi trabou. E no ta bai shonnan, e no ta bai. Bo bo mester e koi bo no mester ni pens'é, kòrda hasié. Anto bo sta hasi konan sin pidi oferta pa kompondé. Anto e kos ta ku di mas hende ta hasié ei den. Ke men nan ta un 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 awe pa mi. Dèk lomba. Dèk lomba i otro. Anto mañan e otro. Ke men e kos ki ta hona un business, awor nan atras na kandela pasobra nos a trese dilanti i mi ta kere ta na su lugá pa un investigashon tuma lugar ariba e asunto aki anto ku máksimo urgensia. Marcel Maduro, Lans Recherche, Tira un bista ban di FFD nan. Rudy Cruz, Awor abo ku Marcel bai Hulanda kombersá ban di otronan den avion un rato. Papia riba Papia riba e FFD, tema aki, FFD. Fundashon Fasilidatnan Deportivo. Nan ofisina, Rudy, ta na, na, ta na koe ta ban di Bucurui? Na oficina segun mi ta na Bucurui toch den e stadion Frans Figaroa. Para mi kasi por tanta brother. Aha, dilanti kasi tanta tini nan e nan ta Frans Figaroa e e e den tin oficina di FFD. Ke men Rudy djis kala drenta bisa nan bo ke administratie pa bo mira kiko tur ta sucediendo. I su wak nan nada mas bo bo djis bisa nan bo pasa wak Nan a spanta kaba. Pasobra nan sa kiko nan ta. No, i no ta un no. Varios di nan ta hasiendo zelfverrijking. Ke men, e, e, e ta masha fácil, brother. Bo tin un negoshi, bo ta den directiva, bo tin un negoshi, si. Bo ta hasiendo negoshi ku bo negoshi, si of no. Si e kontesta ta si, e nan a kaba. Pone bo man Pa mi saka mi buinan, anto mi bai kobo kla. No bin bisa, no, pero no ta ami, mi no ta sa, ta e manager, e kiko, ta tin destaho Na público. pidié mi, mi ta No. sa. Un ta tin otro, no. Bo no por hasi negoshi ku bo mes ora ku bo ta atendé ku fondo público. Dia bo tin bo mes un negoshi ku abo ta doño di bo mes un negoshi i bo ke hasi negoshi ku bo kasá, ku bo yu, ku bo ruman, ta di bo negoshi ta. Abo pa hasi ki bo ke. Pero ora bo ta traha pa pais, bo ta sirbi un fundashon di kual e úniko manera di entrada i tur su forsa finansiero ta drenta for di kaha públiko, kaha di gobièrnu. E ora bo tin ku atené bo mes na reglanan di good governance. Mi sa ku pa hopi fundashon di gobièrnu ku ta hendenan ligá na gobièrnu, boso no sa kiko ta e palabra good governance. Boso lo haña sa ora bo siga dilanti un korte. Pasobra e hues ta puntra bo, bo ta apliká regla di good governance? Bo ta, si bo bis'é bo no sa, e ta bisa bo, oke bon, mi ta será bo den kia pa bo haña un kurso ei den. Ata un buki aki, bai Ata un les'é buki, den. bai les'é aden. Bo tin tempu. Bo tin sufisiente tempu pa bo siña kiko ta bon gobernashon, kiko ta good corporate governance, kon bo ta kumpli ku reglanan di étika i di moral i fatsoen. Di fatsoen vooral. Pasobra bo ta voorzitter bon sa. Hermanos, ik mi tin hopi kos bo mester haña sa, pasobra mi bo kai ta hòt tambe. Mientras tanto tambe eh, eh, ayera papiando di papiando di Kia Pascal, eh, ta tin un razzia adentro ayera. Nan a buska celular etcetera? Si, nan a dan un razzia nan nan oficina bai, m'atende ku m'atende ku nos amiga ta koe metro be juffrouw? Pronk. Aha, Yolanda Pronk tambe tabata den den Kia ayera. Ta atendé ku e situashon huntu ku esnan di kuerpo polisial ku a bai tambe pa tene un razia den e sèlnan aya na Santo di Patia. I nan ta kaminda e razia a tuma lugar. Esei ta un razia ku tabata tin. Promé ku mi bai kontinuá, tin algun tema tambe. Em ku mi kier a djis tres dilanti, ta mi lesa kinan pasobra e ta kona ku nos tin ku pasa kinan paske tuma esei nan mester pasa pa rico kinan nan ta lo siguiente em buske kinan e suse Colonia Dominicano Colonia Dominicano ta invita e pueblo di Aruba en general pa celebra e misa na honor di la Virgen de Altagracia Madre Protectora di República Dominicana djadomingo 21 di januari. Ok? Djadomingo 21 di januari, e Colonia Dominicano di Republica Dominicana ta invita e Aruba en general pa celebra e misa na honor di Virgen de Altagracia, Madre Protectora di Republica Dominicana, djadomingo 21 di januari pa shetol di anochi na Pro Catedral San Francisco. Durante 50 aña un comision tabata organisa e misa aki cual pa nos La Virgen ta significa fuente di fe y amor. Boso presencia lo ta altamente aprecia. Ok, esnan e pueblo dominicano na Aruba, nos ta invita bosnan pa tey pa asina boso tambe celebra e momentonan special aki shete di anochi djadomingo na na Pro Catedral San Francisco cu ta misa di playa nan ta warda riba bosnan. Pascal, nos ta kinan, nos tin invitadonan awe. Eh, of ta ki dense ka nos awe, of kwa bai ayera, prome di bingo. Ayera bai super bon. Danki Dios, un feliz atardi. Dies ganador. Ayera no, ayera nos tin ocho, ocho wega, no? Ah, ocho wega. Dor ku ta e, e formato di karnaval. Ah, ya, ocho. Bingo Aruba tin ocho wega riba djaweps, tur e djaweps nan di te ku. Ora karnaval pasa. Te ku momo. Te ku momo. Te ku momo, si. I kòp bai, tur kos bai bon. Super bon, super bon. Ok. Super bon. Ayera bai tremendo. Nan a gusta un formato nobo. Bo sa ku Bingo Aruba tambe bin ku full un sistema di layout, tur kos ta nobo pa binti binti kuatro. Dus e komentarionan tabata hopi bon. I pa nos tambe tabata enkele un tryout di kuminsá ku full un sistema, full un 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 visual nobo pa e hendenan. Nan a gust'é. Hopi mas duidelijk tambe. Pero e ambiente di carnaval no solamente cu bingo Aruba. Na Stellaris Casino tambe tin ambiente di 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 carnaval. Exactamente. Huh? Sigur. Ma bin cu reina wena. Ma bin cu e reina di Stellaris mes mes. Anto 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 si eleccion. No no mester eleccion. E mester eleccion. Cu hende viene competi cu ne. El a sali gana caba. Sali ta un ganador. No, di berdad. Cuanto bai? Bon, bon. Manera, manera aña anterior nos a bin kinan den mesun temporada aki splika riba e, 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 e scan, e, e barcode, bo sa kòrda di e trailer di Enfusion. E biaha aki Stellaris Casino hunto ku, ku Bingo Aruba a partner tambe hunto ku Do It Center i tambe Digicel. Kaminda i ta bai tin mas partner tambe ku ta bin den wega den transkurso di, di, di e dianan aki. Pasobra nos ta yando hopi, hopi interes den otro partnersnan tambe ku ku kier duna e den esaki. Kaminda ku tin un un promoshon ku yama PDP. Anto esei ta ku una bes ku nos ta bai ta tin manera bo sa Enfusion lo bai ta den tur e paradanan di karnaval di awor kinan te ku final. Anto den tur e paradanan aki kuminsando djadumingo awo ku ta e parada di nan ta yam'é so mi ta yam'é balonen pero nan a kambia e nomber parada di fantasia. Si, durante parada di fantasia tur esnan ku ta pan di kan di kaminda tin ku djis pidi p'e. Pidi kiko? Pidi pa un karchi bingo. Anto nan ta haya un karchi bingo gratis di Stellaris, di Bingo Aruba, di Do It Center i tambe di Digicel. Anto tur e otro partnernan ku ta bini den wega i tambe bini kuatro ora ku ta huntu ku nos den esaki. Kaminda ku e wega aki ta bai wòrdu hungá riba e dia siguiente ku ta tur e djalunanan promé ku karnaval te ora den e temporada di karnaval. Ke men tur djaluna ta bai tin un free bingo ku ta presentá pa Stellaris Casino, Bingo Aruba etcetera. I akinan nan tin premionan tremendo kaminda ku por ehèmpel un Do It Center ta dunando riba kada un djaluna un barbecue grill. Grandi, nice, masha bunita mes, nos a wak e kaba. I tambe bo ta haya un Digicel ku ta dunando un selular gratis tur djaluna mas sim cards ku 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 komo ta yama e karchinan ku bo ta pop up top up? Calling cards. Calling cards, tur esei. Dus e ganadónan no solo si e prepaid cardsnan no solamente e ganadónan ta bai gana premionan cash pasobra ta bai tin kuater wega kuater wega riba dja e djaluna e free bingo ta bai ta bira kuater wega e prome wega ta paga doshen florin mas e ta haya un monton di kaha di serbes tipo otro bebidanan tambe ku nos partnernan ta huntu ku nos ta bai regalá tambe e hungadónan. E di dos wega ta un otro doshen florin, e di kua e di tres wega ta bira treshen florin, anto aki ta kaminda ku nan tambe ta gana un selular di Digicel. E di kuater wega ta gana ta paga sinkoshen florin i riba dje nan ta haya tambe un barbecue pit di Do It Center. Riba kada un djaluna. tras di un wikènt di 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 paradanan. I esaki ta kuminsá djaluna awo. E ta kuminsá djaluna awo, pasobra djadumingo ya kaba tur esunnan, nos tin enkurashá tur hende pa asina tambe stimulá tambe tur hende bai wak nos paradanan di karnaval. I una bes nan wak e trailer di Enfusion, nan tin ku djis pidi p'e. Nos ta bai tin nos promo girlsnan prepará pa Jazira ku ta bai ta preparando su promo girlsnan pa asina tambe por tin e karchi di bingonan nan ta gewoon fásil. Un pa kada persona, pero tur hende por haya. I tur hende por hunga. I bingo Aruba bo ta un gefe unda ku ta fe kas, bo ta sigui via televishon o bo wak riba bintikuater ora tambe wou ki nos tin transmití djaluna wou shetor, bo ta riba bintikuater ora bo ta bai mir'é, bo por siguié i ora ku bo tin un bingo ki mester yama bo, mester yama telefòn. Eksaktamente, si. E ta riba tur e plataformanan ku tur hende sa kaba i riba dje pa esakinan nos ta bisa un bon bini tambe e plataforma di bintikuater ora ku tambe por bai wak Riba binticuatro ora su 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 site ke men e ta bai ta asina habri ku tur hende por kis kua plataforma nan nan ta hunga riba dje. I manera semper ora bo tin un bingo bo tin ku yama e numbernan ku nan ta bai wak semper riba pantaya i nan ta nan ta gana. Nos tin ku kòrda si no ku e ta un free bingo anto nos tin reglanan mará na dje ku tin okashonnan e no ta pasa tur ora pero tin okashonnan ku tin mas ku un ganadó. Pa kada wega. Por ehempel, wega numero uno tin dos of tres ganadó. E kaso aki nos ta bay bisa ku e promé persona ku yama ta haya e cash prizes i ta haya e premionan extra di nos vendersnan. E otro e otro ganadónan esunnan ku ta yama na di dos of na di tres lugá ta haya tambe free play di Stellaris Casino. Ke men tòg nan ta gana algu. Pero e premio grandi mes, e cash prizes plus e otro premionan, ta e prome ku yama ta haya e esun. Ke men no solamente bo tin ku gana, zorg bo yama prome tambe. Bo tin ku yama prome, si. Yama mesora. Si. Pasobra si no e ta bira, e ta bira fasioso, pasobra nos tin premionan, nos ke duna premionan bon, pero si tin mas ku un ganador tin premionan ku nos no por parti. No. Nos no por parti un un celular den dos. Nos no por parti un grill den dos. Entonces p'esei nos ta hacielo cu esun prome cu yama ta haya e premionan grandi mes mes, e otronan si ta haya un troostprijs y cu ta cu ta tremendo tambe, cu ta free play di Stellaris Casino. Oh wel, e ta mustra bon. E ori PDP. Djadomingo awo PDP. E ta bai te parada di Fantasia, wak bo ta kant di kaminda, ora e truck di Enfusion pasa y nan bo ta bai haya e mucha muhernan cu ta bai parti free bingo. PDP, bo ta hañ'é gratis, djaluna bo ta hung'é i bo tin chèns di gan'é. Premionan ta na monton i esaki lo kontinuá pa tur e kuater djalunanan durante e temporada aki di Karnaval 70. Bo por bai sin papia si, Chazira. No, korekto. Dus e ta manera kon bo a bisa. Dus e ta hopi importante pa tur esnan ku ta bai wak parada di karnaval. Esaki ta e úniko, no esaki no ta e úniko forma ku bo ta bai haña bo karchi di bingo. Pues si bo ta bisa ami ta un hende ku no ta bai karnaval, e ta tambe ku si bo ta kumpra bo karchi di bingo, por ehèmpel pa e Bingo Aruba ku ta hunga tur djaweps djator djanochi, bo tambe ta bai risibí un karchi pa bo partisipá. Dus esei ta bai kuminsá e ora ei ora ku nan habri e benta pa e siguiente bingo ku ta otro siman djaweps. Dus tur esnan ku ta hungador di Bingo Aruba ku kumpra nan karchi di bingo ta risibí esaki grátis. I tambe si bo ta un miembro di Stellaris Casino, Pa kada shen punto ku bo akumulá, bo ta risibí bo karchi di bingo grátis, te na un máksimo di kuater. Ke men si bo akumulá kuater shen punto, por ehèmpel di djamars te ku djaluna, bo ta risibí na un máksimo di kuater karchi. I sin laga afó nos tier playersnan, ke men si bo ta un silver, un gold, un platinum, un diamond òf un black tier, abo tambe bo no mester ni hunga nada, e ta pa bo, e ta bo regalo, simplemente bin. Dus mi ta hasi un yamada na tur nos tier playersnan. Ku no a no a buska nan nan karchi ainda, nan tin awe, mañan, i ainda nan tin djaluna, por ehèmpel, te ku seis or djatardi pa bai reklamá nan karchi di bingo grátis. E ta dependé ki tir bo tin, por ehèmpel, si bo ta un platinum bo ta haya tres, si bo ta un silver bo ta haya un, dus tur kos ta bai dependé na ki tir bo ta. Mi por bisa ku esaki ta bai ta un dje kampañanan di mas grandi ku nos. Por bisa cu ta bay ta e campaña di mas grandi di Carnaval di Aruba, caminda cu tur siman nos ta bay ta dunando mas di 1200 florin. Nos ta dunando un tremendo telefon di Digicel tur siman, bo ta bay haya sim cards, bo ta bay haya prepaid cards, tambe ta bay tin cahanan di balashi pa tur e ganadornan ta bay tin cahanan di balashi pa reparti na monton. Y tambe pa keda den sintonia di Enfoke pasobra cu desde awor aki nan bay padilanti, esnan cu ta fiel. Fiel oyente di Enfoke tambe ta bai risibi komo premio kahanan di balashnan. Balashi i kosnan èkstra di Stellaris Casino ku ta fa parti di e kampaña. I sin lubidá, kòrda ku Bingo Aruba ta bai pasa e free bingo aki tur djaluna shete or di anochi ariba bintikuatro ora. Nos ta ei klabá manera bolo preto na breid. Te ora di djazira, djaluna o shete or te promé e weekend ki bo por buska bo, sea bo ta bai na casino bo ta ñe, òf bo ta ora bo kumpra bo bo bingo di djaweves bo ta ñe, òf kanti kaminda durante e parada djadumingu awor, parada di fantasia, pidi p'e bo ta haña bo bo free play, bo free bingo pa asina bo por, i manera mi ta bisa over ayer, mi ta bou di impreshon, mi ta mir'é, e tambe tin portret di hende ku ta manda p'e, esaki a bira un enkuentro familiar i union familiar, hopi biaha sa union di bario, hendenan ta bin huntu pa asina nan hunga bingo, ta un tempu pa bo kombersá, den e mundu moderno ku tur ku ta selular awor tur hende ta, ma app bo, hende ta lubidá ku nan tin ku papia ku otro, anto e. Bingo ki ta bira un motibu pa nos topa, bebe algo, come algo, bario, bisiña cu bisiña, famia cu famia. E ta un, e ta un, e no ta mucho largo, pero pa e rato cu e ta, e ta bira un rato agradabel, pasobra e ta competencia. Bo tin chance di gana, bo tin chance di perde, pero bo ta den wega, y entonces esey ta tuma lugar tur djaluna o shete or di anochi, y bo por mira aki riba e plataforma di binticuater ora dot com, sea riba nos YouTube of riba nos pagina di Facebook Aruba. Oi, danki bo bishita. Danki na bo. Bai poko poko, Jazira ta djabièrnè no, anto e kur pasá. E kur pasá. Paso bo a sali manera leon awe, manera un tiger. Asina mes. Ai, ai, ai. Kla pa gruña. Hermano, bai bai bo pastor. Sí, pastor ta bon. Pastor ta bon, danki Dios, sí. Awor a pone un corazon extra. Andila bin infusion, e por, su corazon por aguanta infusion. Sí, ayer nos ta tin training y y m'a papia cune ayer despues cu el a sali for di hospital y e ta Blik blik. E ta good to go. Good to E ta go. good to go. E homber tin un corazon grandi, e ta bon. Sa ke homber par pa paroki pone riba kaya gai corazon pa wanta koy. Un homber cu ta predica kedo asina aki. Kedo kedo. Move asina aki. Pa pone den ambiente. Exactamente, Esey no, pero pero e pastor ta bon, e ta bayendo bon e e acogida cu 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 el a ricibi durante full e temporada aki, desde cu el a lansa su cancion den pre-final tabata estupendo. Nos tin bon feeling cu cu e pastor, nos tin nos otro cantantenan tambe cu ta cu ta bayendo bon, nos tin un Dolph Richardson cu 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 tin tres cantica, e tin un calypso, e tin un groovy, e tin un power. Pero ayer por e train seca bo si, senta ayi. No, ayer e tabata ayi. E tabata ayer? E no tabata ayi. Anteayer e no tabata ei. Sí, e tabata ei, sí, ayer e tabata ei. Bien adelantá. Mi, mi ta kere, el, el a yega, anto el a bin, el a bin train di bia, sí. Anto ke mas bo tin, bo, bo tin bo yu tambe? Mi tin, sí, Lirot. Lirot no a klasifiká, no? El a saka un videoclip, sí. Sí. El a saka un videoclip, e no a klasifiká. Oké. Semper bo ta metiendo hoki, hopi hende bisa dikon a klasifiká, kantika ta bon, etcetera. Ta riba kaya la banda, ta riba kaya la cosa mas. Sí, sí, korekto. Tin Sosy ku tambe nos a saka su kansion tambe e ta tur nos kantikanan ta riba YouTube awor akinan ku ta e ta bayendo kon Groovy i nos tin Aimee i nos tin ku pa ke tin ku Aimee tambe ku e tin nos tin dos bon kantika di dje un Groovy i un Power ku tambe ta bayendo final entonces nos ta bayendo bon representa nos tin nos tin shete kantika den final i e ta bai ta bon. Hopi bon. Well nos a keda pendiente pasobra e dianan mas kayente ta rentando brother. Si si si. Aunke ami ta kla pa kimi momo awoki mes. Si? Si, kansa kaba primero. Kansa? Ay no. Ni un parado tuma lugar ainda. Edat, edat, edat ta subiendo. Anto prepara, prepara bo hendenan pasobra mi brother Rocco Franco tambe ta biniendo ku un bomba ke men Claudius Philips tin ke den otro pe ke men kudou. Ah si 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 no no tin tin bon kantika aki nos ta kontento ku tin bon kantika tin bon kompetensia i i ban wak kiko kiko ta bai sali for di tur esaki. Dale, pastor ku Rocco ta bai bringa ku otro riba escenario. Ke men Sí, buleria na, na, ku na, infusion nan ku ta dos, reventa e lugar. nan dos, no, pero nan dos no ta kai den e mesun kategoria, esei esei ta e kos. Awor ke ta yen kategoria tin? Sí, awor ke nan pastor Tin groovy. pastor ta un power, Aha. anto si mi no ta ekiboká, no quote me, Rocco ta un groovy. Eso ruman. Anto e ori nan dos no ta. E ta meun dia men. Sí. Ruman, no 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 por bo splika mi si mi ta komprende. Mi ta komprende bo total. Nan hasi nan hasi. Un ken di Calypso y un ken di Road March mi ta konosé y that's it. Exactamente. Nos ta den e gang di Road March. E ta un tiki kompliká. Mi mi ta full eens ku bo ta un tiki kompliká. E mester ta algu ku ta fásil pa hende komprende. Hopi hende no ta Esun ku komprende. yega promé ta gana. Asina mi ta wak. Manera di papia no? Sí. Ah no mi men. Sí. Ami ta komprende un kari di outo. Pero e biaha aki ta bai tin tres korona. Pasobra tin un Tres corona, corona, sí, un tin un groovy, un kiko. Tin un corona pa pa calypso, tin un corona pa groovy, tin un corona pa em Power. Power. Pero si bo tin mucho ku hasi we bai senti bai Brasil un rato dal un kanai den. Awe no no sha bien tambe. Yen hende bai tei. Si, kiko tin? Awe. Awe Klaus tin un fiesta di nan. Ah, si, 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 si. Si, si, si. Tur e hendenan di berdad ta bai tei. Danki, danki Patrick. Ke men, laga nos, laga nos ban prepara paso The Priest e tin su cancion y bo sa kiko ta e secreto y mi ta kere offer cu tur su añanan den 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 musica y den carnaval a catch e secreto. E secreto ta un couplet ta mester ta ruman. Cancion di carnaval lo por ta largo pasobra mucha tin cu cant'é y pa mucha cant'é e mester ta facil. Antes di un cantic, un frase e pastor ta sali bisa awe ma bin pa fiesta cla. Wak esaki, esaki ta ayer na The Movies brother, na The Movies. Pone, pone, pone pa ntende. Ma grab'é un rato asina aki. Awor mi a kai mand'é pa pastor Haile. E ta pasa, e ta pasa den The Movies? Den The Movies. Ami ku mi amigu di wak, den The Movies, wak, pone pa boso wak. Nan a kantika ta toka. Sí. Dale bon, dale bon. Ma bai yera ku mi amigu, un amigu bieu di mi, un amigu di edat haltu, mi ku Gerardo de Vet, ma ta bei den, e di ku mi, ban wak sini ku mi. E ora mi bai sinta ku Gerardo, pero yeah. Bo sinta wak sini ku Gerardo te ver, pasobra e ta e ta papia entero ku pelikula. Anto, bai wak un bon pelikula. Entonces trabajo hey, The Priest. Pero ruman, bon pelikula, si, bo simbe wak. Beekeeper. Beekeeper? Beekeeper. Okay. Beekeeper. So wak cuida bij. Honing. E guy aki ta un ex hende di FBI, anto e guy aki ta el a e ta un señora grandi a dun'é un un lugar pa cria su bestianan den su cunucu. E señora ta biba na un cas, e ta biba na e señora tin un yu cu ta cu ta den FBI tambe pa colmo, pero e guy aki ta retira caba, lugar nan a a nan e guynan cu ta hack cuenta di hende coy tur bo placa, nan a hack e señora. E señor no por biba kiko, anto el a, el a, el a, el a mata su mes. Anto ora e gai ke haya sa kiko a pasa e señor aki, pasobra e señor aki duna e hogar pa e biba, duna lugar pa ku, ora e gai ke a bai move. Shel i tera. Shel i tera, el a mata tur hendenan bro. Pero bon pelicula, hopi accion, i mi ta kere bo si mi wak. Mi wak. Te un, mi no debe wak, ma bo a conta mi full caba, pero tok mi. Mi conta una cosa chikito mi conta. Tok mi ta curioso. Mi ta curioso. Bo debe wak un biaha mas bo wak completo sin Gerardo papia den bo cabeza. Gerardo ta papia, telefon ta ring, ay na. Eduardo ta yam'é. Pero esei te. Pero bon pelicula, mi ta invita Aruba y awor ki bo ta bay gana tambe like and share, like and share pasobra nos tin ticket di the movies tambe awe. Nos tin kaha di Sabes Balashi, nos tin voucher di Wendy's, cups di Trempan, ticket di Lotto, pero nos tin di The Movies tambe pa bo bay mira Beekeeper. Beekeeper. Anto, ta bay tin un tempo di Bob Marley ta biniendo, no? Ah, si? Ha, bo tremendo. Esei ta cu nos por perde, bro. Si, esei ta nos tempo tambe, no? Si, cor, no? Tempo, e guy ki ta, bo mester. Patrick, bo tempo tambe? Ta nos tempo, claro. Di Jazira no. Jazira ta Michael Jackson bay ariba. Ah, ma comprende. Sí, anos, anos en Phil Collins ainda. Sí. Julio Iglesias e cos. Bo di na para Julio Iglesias na San Domingo na ye 42 kilo fruta nan keda ke drenta San Domingo. Na spena pide dispensa publicamente. Julio Iglesias? Sí. E ta bibi nan to. Mi Un sa cas na San Domingo, sí. El a bin Pero bo, bo carga awa hiba la mao, hiba fruta San Domingo, ti nan na mesa produci. No, na Merca tampoco, bo drenta cune. No. Parao. Pero esey, Romano, danki pa tey awe. Danki na boso. Y exito cu boso actividad di carnaval na PDP. Na casino y tambe um, y, y, y dianan cu ta bin ta un dia cayente bao. Sí. Bai poco, mi sa como ta drumi, of con ki ora, cuanto ora, pero E drumi mas cortizo. Ayer que te latri pa caya. Ah, but Ayer la que ayer Ah, ayer la ah, but tri tambe pa caya, no? Sí, ayer la tri di Maricha. Ah, sí? Maricha Print. Ey, ey, masha danki na Maricha, cu ayer nos hay un tri DJ. Sí. Marco Eh, tambe. Nos a pasa un rato bon. Y, y Na unda boso tabata? Ala hasta pidi bai cas, imagina bo. Lugar secreto boso bai? El Gaucho. Oh, oh, bon. Sí, Mi, sí, mi, mi ke just los un primicia pa esnan ku ta bai wak karnaval, pa ta pendiente di e truck di Infusion, pasobra no solamente nos ta bai tin karchinan di bingo ku ta bai ta partiendo rond, pero si bo ta bai kier tin un special collective item di e The Priest, just zorg pa bo ta Pendiente ora ku e truck di Infusion pasa pasobra ta bai tin regalonan. Kende bai Santa Hostia? Ay no. Collection item el a bisa. Por ta ora ku no ta kanta boso bai tambe ku un koki nan pues nan ku ta koba bin konfesá di biaha seka dje. Sí. Pero dal bai. Éxito. Hopi bon. Esei ta e shownan, e ambiente di bingo i tambe ku Infusion etcetera etcetera. Kimen kos ta bai ta kayente i e kompetensia prinsipal di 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 Infusion ta bai ta buleria pa e anochi final. Sí. Nos amigo Roque ta preparando un bom pa bin dal e pasto bringa kuné. No, nan ta bin pa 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 mira ken ta bai ku e e e awendia bo sa Speed e koki di e e bo tin diferente kanshon ku a bira hit. Por ehèmpel Buchi Kunuku ku Claudius a kanta e kanshon Hòmbernan ta pan di Dios. Un bunita kanshon ku bon letra. Letra korekto, de seguro ku ofo ku Alá, ofo ku Alá ta di akuerdo ku esei, hòmbernan ta pan di Dios. Dios a krea hòmbernan manera pan di Dios. Pero e kanshon gana un premio. En sali den ni finalista, pero el a sali Road Jam. El a sali Road Jam. Ke men tin biaha bèrdat e huradonan ta husga otro aspektonan, pero pueblo riba kaya Ta huzga ambiente. Kua kanshon mi gusta mas, kua a pega mihó, anto e ora bo ta bai tras di ambiente. Ke men e ora e e awor ku ta bai tin otro siman ta bai tin e kompetensia di Calypso i i i i i i den kaso ki mi ta por bisa Calypso i Road March bo ta Soca i Kaiso. Anto e ora poko poko bo ta bai haña e e resultado final no solamente di loke ta pasa den e festival unda ku bo tin un kuerpo di hurado ta husga pero sino tambe e e huradonan ku ta esnan riba kaya e nan bo ta bin haña e e e e parti final di ken tur ta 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 kon e kos ta hinká den otro ke men nos deseá nan tur tur banda tur kantante tur kompositor areglista tur ku ta ku ta partisipá deseá bos tur éksito pasobra na final di la kuenta. Pueblo ta esun ku ta bai disidí i ta e pueblo karnavalesko esun ku ta pendiente pa disfrutá di e di setenta selebrashon di e karnaval di nos dushi isla Aruba. I m'a bisa bo ku esaki ta e siman ku ta bai bira kayente, otro siman, otro wikènt, tene kita hopi kos ta bai tin i awor ki nos ta tin pasobra karnaval ta kòrtiku, dia diesun ta parada ruman, awe nos ta diesnuebe. Ménos di un luna. Ménos di un luna, un par di dia nos ta on i. Tur kaminda tin ambiente i Champagne Carnival Group tambe ta pone ambiente par di aña kaba. For di prome biaha ku nan a sali ku nan fiesta di kaya paden e tabata sold out. I tur ku a sigui tabata sold out. I awe nos ta huntu ku Melanie, el a bin ku un par di modelo tambe pa asina mustra bo kiko ta spera nan den kaya paden otro siman, otro weekend ta no? Otro weekend no? No, weekend si, weekend sa ta cuminsa djaranson otro siman. Eso si. Djabièrnè otro siman ta cuminsa djaranson den Kaya Paden. Ok. Pasobra djaweps bo tin dia liber, dia di Betico. Ah, corecto. Si, Ke si, si, men si, si. Ke boso fiesta bai ta Rubianonan ta riba djaranson. celebracion constant, djaranson awo ta djabièrnè na Aruba. Ok, nice, nice, Nos nice. fiesta ta djaranson. Conta nos kico por spera djaranson y esnan cu ta interesa di bai, kico nan por, kico nan tin cu Kico ta haci? spera nan? Awe nos ta riba un radio tour. Nos Ok. kuminsá di seis ora mainta, e grupo aki. Eso sí. Bayendo tur kaminda, tur Nos a kome sí? radio. Nos a kome? Nos a kabi kome. Nos ta rant rant di baina mi por sinta. Pero nos ta riba un radio tour full dia. E motibu di esaki ta ku nos fiesta ta otro siman djaranson. Un fiesta ya konosí kaba, e ta riba programa di Smaak tambe. I nos tin hopi kos ku nos kier a bo sa bisa tur hende buska nan ticketsnan. Hopi hende a kumpra ticket pero no a buska nan shirts. Ki ta pasa ta aña pasá e tawata paña normal. E aña aki nos a bai bek na e konsepto di t-shirts. So nos radio tour. Ah, dal un white tag einan ruman pa nan wak e modelonan. Julia bo por sinta kinan? Si tin skochi si bo nado. Si tin mi skochi wa. Bo por konfia Julie. Nos ta yen si nos ta kasi kome nos tur ta fet riba un stul. Pero no loke nos kier nos kier a bisa tur hende ta nos tin hopi hende ku a kumpra tickets pero no a buska nan shirts ainda. Sin e t-shirt bo no por drenta si. So kita pasa tres dos aña pasá ora nos a kuminsá ku e fiesta nos a hasi e shirts outfit. Aña pasá nos no a hasié, dese aña aki tur hende ta pensa ku nan ticket nan por yega drenta, so ya nan a kumpra hopi tempu pasá. So awor aki nos ta bai na tur radio, usando tur media pa pa por pidi tur hende buska nan shirt, sin shirt no tin entrada. So tur shirt ta kaba na nos sede na Paradera, manera tur hende sa, dilanti Hong Kong Supermarket, riba Kaminda Grandi. Nos ta bai tin un line up. Super super great e dia aki. Nos ta bai tin Buleria, nos house band ku ta Tsunami. Nos ta bai tin DJ Sky, Ataniro. Nos ta bai tin Wetty Beats ku ta un international act. So e line up aki ta bom tras di bom. Nos no tin un line up ku nos lo lo anunsia. So bo por ta e main act ta e starting act tambe. So wak pa bo ta na ora. Ainda nos tin par di lugá. Mi ta kere despues di nos campaign di awe di di mainta te awe nochi ku nos ta around nos ta bai probablemente sold out. Hopi kompania tambe ku a kumpra pa pa jump in di nan kompania den kaya paden. Esaki ya a bira manera un trend. Tur nos ta pidi nan pasa buska bo shirt pasobra por ta bo ke dreche bo ke kòrt'é manera bo ta wak Tracy, Julia, Juni, ami mes. Nos ta full full pimped up. Tur loke ta zilver, preto y neon ta e tema di e fiesta. Ta bay tin hopi sorpresa e anochi aki. So ainda si bo no tin bo ticket, por pasa cerca mi mama na su sede na Paradera te ochor, nuebor, por ta hasta dies or e tin nan ainda awe. Nos tin asina hopi cos going on den asina un schedule preta y chikito cu e ta hopi dificil pa bo por trece tur cos manera normal via Facebook. Bo ta wak e tambe den ticketsnan ku no ta wòrdu buská na ora. So, dor esei nos di ban hasi un tour, rekordá tur hende ku bo shirt ta bo ticket di entrada, no e ticket ku bo tin. Ke men nos ta invitá tur tur hende, si ainda bo ke join, bo ta na tempo i no laga ku bo tin ku kumpra bo karchi tres biaha mas karo riba un vraag en aanbod bijvoorbeeld, ku ta pasando mayoria di nos eventonan di aña pasá. Kaya paden mes ta un evento ku e dia ei bo ta wak tur hende bendiendo nan karchi pa un preis ridikulo, pero e hendenan ta pagande. Men nan ta kumpra extra ticket pa nan bin bende riba. Nos ticket ta shen i binti sinku i riba riba otro paginanan bos ta hañ'el na doshen, treshen pasobra ku hendenan ta pag'é. Nan ta pag'é. So no laga esei pasa bo, bo ta na tempu ainda pa yega serka nos, paga un preis normal. E ta e fiesta di momento, e ta riba schedule di carnaval Kiko door será di shen acogida. 25? E shen 25 bo ta haña bo gadgets na porta, bo ta haña bo t-shirts, bo ta haña bo cadena, varios cosnan di luz. So, y tur hende ta VIP. Pa e mesun prijs tur hende ta sinta na mesa, ta haña un mesa, si nan cumpra den grupo. Dus bo ta yega, haña bo mesa netjes cu bo nomber riba dje. Mesa di dies? Di ocho bai ariba. Ocho bai. Manera ami ta bisa semper, Sa ki pa mi ta evento di mas leuk, personalmente, mas ku karnaval, mas ku tur kos, so bo tin tur grupo será den un den un área, so bo tin hendenan ku ta friendsnan por ta di mi ku ta bai Empire, otronan ku ta bai TOB, otronan ku ta bai otro gruponan i tur ta bin hunto ideanan Pa selebrá pa den kaya selebrá paden. den kaya paden, nos tin mayoria artista ideanan, so e ta e fiesta di karnaval ku bo no ke pèrdè. Oké, ke men pa haya ticket Mester binse ku bosnan. Si, na nos sede ta e úniko kaminda ku por buska ticket. So bo por yama mi mama pa grupo por hasié via WhatsApp. Via Despues WhatsApp. bo ta hasi transfer pa Champagne Na ku e bo number? size di bo t-shirtnan na shete tres biaha tres, tres biaha un. Esei ta Lienchi su number. So pa grupo nos ta hasié asina pero pa ticketnan lòs si lo mester pasa personal. Na nos sede di Champaign. Shownan shete, tres, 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 unu, unu, unu i e ta keda dilanti di Hong Kong na Paradera òf pa mas fásil si bo ke, e ta keda nèt un poko pabou di Botika Paradera. Einan e ta. Ke men bo ta yega einan, pasa un rato, seka linchi, Melody no ta ei ora aki, pasobra ta kinan seka nos, pero bo pasa un rato, bo ta haya tur hendenan kla pa yuda bo i atende bo. Ku e ticket pa bo ta den kaya paden dia 24, dia 25 ta dia di betiku ta libre ke bo por trip sosega dia Bo por 25. trip y bo por yega bo cas ki ora ku bo kier pasobra dia despues. 25 bo por sosega. Juist. E ta e weekend otro siman ta cuminsa Djaranson, pasobra gobièrnu duna 26 a mil Tin libre. ATV. ATV dag, no tin skol. Manera ta bisa den comercio ta bira un AU dag, dus ei tambe tin. AU dag. Ah, den comercio, den comercio, den priva. Liber e ta. Dus djabièrnè in ieder geval ta liber. Por Dus fabor, Elisette, no scucha. Bo ta liber djabièrnè bij deze. Dus tur hende por enjoy trankilamente, ta dia liber despues. So bin, bin ku bo friendsnan. Nos ta, mi ta kere praktikamente sold out. Pero ainda bo tin tempo pa yega te caminda cu tin. So nos ta warda tur hende. No lubida si bo tin bo ticket, busca bo t-shirt, esey si ta bira un poco fastioso pasobra ta cosnan cu nos a bende ya vooraf. So. Si, pero si bos tin, si tin tanto size cuando bosnan ta prente ora den pura of bos no? No, nos tin size pa tur hende. E unico problema ta cu ora bo ta busca ultimo, si bo ta, loke resta bo ta haña. De si ta extra large a Pero resta bo y tin bo ta un suficiente small extra sa, small. ami tin bisti small. E ta bira un chemise ora. E ta bai full pegadito. Pascal dame ta spoil. No, Pascal tin su, su costume caba. Sí? Zij ta bai den dental. Eso sí. Sexy, sexy ta bai. No, mi ta spera di por wak boso den fiesta. Um, e ta kere mi, manera mi bisto hende, si bo ke kita bo, bo zapato bai pia bou, tin tapijt. Juist. Bo bòter ta poni bo dilanti, bo tin airco, bo baño tin nan. Dus no ta manera den parada, si bo ta sinti bo huña ku bo dedenan ta bai kai, bo bo tin ku keda bai te ora bo yega final. Abo di kita Akinan, sapato, bo hiba na bar pa nan ward'é pa bo bo. tin ward'é na bar, kambia slòf, ful un problema. Kinana bo ta pará na bo mesa, tur kos ta easy. Bo por Bo kita ta bo sapato, bo den kuminda banda nan un lag'é nan. amiga einan, un friend ayanan, un ex ayanan, un guy ayanan, Eso whatever. sí. Dus Wete tur grandi. hende ta den e mesun fiesta i kere mi bo no ke pèrdè e fiesta aki. Mi kier a mustra tambe dus e maneranan ku bo sa nos tur a bin awe Antigi, ta juist, just sí. pa nos hasi algo leuk, ta karnaval, ta momento pa kima bo dedenan, pa ta kreativo, pa hasi kosnan di loko. Manera awor nos mes ta sinta ta kome na PF Chang tur asina aki. Tur hende ta wak nos manera esakinan ta bon di kabes, merdia tur hende ta bria na Antes bai, esaki nan glitter. di karnaval ta. Di sinku ora mainta nos a bai make up awe, so. Ai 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 ai. De, letterlijk. Di sinku ora nos ta make up, ya nos ta bebe nos koffie, start, awe tur hende lo wak nos den prensa. So. Hopi bon, hopi nice. Nou, Hopi danki pa boso oportunidad. Den programa aki 90% di Aruba wak boso No, mi ta kere despues di djaki nos por bai kas. So, despues di djaki tur ticket ta wordo buska Sigur, y sigur. tur hende ta kla pa djaranson awo speed. Esei ta hopi importante. Dia 24, sigur. Hopi importante pa anuncia. Nos ta pasando e propaganda, nos a yefa e Balashi tambe. Ah, ok. Nos ta pasando e Roald ta mand'é. Y pa Nos kier agradeci por cierto Balashi tambe, cu ta kere semper den den nos proyectonan, den nos fiestanan. Um, so mi ta hopi hopi agradeci na esaki. Bo sa cu bar no lo caba. Eso si. Esei ta champagne su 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 parti mas strong. Ke men Balashi i Tropical Bottling Company ta zorg pa e bar no wordo kibrá djaranson awo den Renaissance Convention Center. Dia di Betico bira dia di saca guayaba. El a bira dia di Despues kaya di kaya paden. paden. Despues di kaya paden. Ya bo sa. Exito, Thank Melanie. you so much Tur cos pa bo pa e tambe. chance pa pa nos por ta kinan awe. I esnan cu mester hende pa yuda nan traha nan co? Ke un mester bai? Nan mag bisa cami. Te caminda cu mi tin spot. Pasobra ku mi meta durmiendo tres ora pa dia. Ok. Mi ta mi ta lanta shete or, of ya, shete or no, shete or pa baha yu na skol i mi ta durmiendo kuater i mainta. Tur Eso dia sí. pa mi por probechá di por yuda mas tantu hende posibel, mi ta gusta. Tur e modelnan aki ami mes a hasi, dus kòrta, Nice. kose i dekorá. So tur hende ku kier por whatsapp mi i wak si ainda mi por squeeze nan somewhere in. I sigur sigur mi lo tei pa por hasi esaki. Éxito ku boso fiesta. Danki i spera di wak boso tur djaranson awo den kaya paden speed abo tambe. Beinti si. No play ku bo ta bin i bo nda yega. 24 di januari ta Petra dia. ku ta pensa di wak pero abo min sa. Ok nos ta wak. E ta puntra wak si mi mag. Wak si bo mag. Debe check. Pidi ok. Ok danki Éxito ta ha. kos bon. Esei ta pues esnan di champagne ku nan kaya paden pa dia 24. 24 di januari. Kos grandi ta bai tin. Duna ala pa mi. Pa e fiesta grandi ku ta bai tin um, na Kaya Paden, yama Linchi awor aki pa bo prepara 7333 111. 7333 111 ta e number di telefon ku bo tin ku yama. I nan ta keda E net pa bou di Botica Paradera, poko pa bou ei, einan. Nos amigunan di Botica Paradera, poko pa bou ei dje, einan bo ta haya e e e sede di champagne einan pa bende bo e karchi, bo ta haya bo shirt i bo ta bai dreche mesora na bo style pa bo ta den kaya paden. Paskel, e mi tin ku bai, shon, nos tin ku pasa un tiki propaganda pasobra nos tin kinan un ora i piko ta bai sin pasa un propaganda. Ora un rato asina aki pasobra mi tin hopi kos kayente pa bo. Tene ki, brother. Shownan, oyentenan, nos tin video kon gainan ta kibra auto, bai kuné, anto despues bai plam'é riba pal di lus tambe. Koki brother, e a kumsa harta hende. Roca ta sintá den su chat den su telefon na na Renaissance na Kòrsou, anto mardugá dilanti bo kas nan ta bai ku bo auto kibra bo glas bai kuné. I despues plam'é riba pal di lus tambe den e área di montaña. I un hotel den konstrukshon a risibí bishita indeseá mardugá tambe. Nan a bai ku masha Nan no a bai hopi ku ko. djes plak i material. Nan a bai ku hopi material hinkando e kompania di konstrukshon den problema serio i e hotel tambe ku ta den konstrukshon. Ke men tur esei aki rato ora nos regresá. I tambe nos tin pa bo kon akshonnan polisial konfiská outo, bo mes sa Nissan March right hand ta bira e outo ku mas tanti wow riba dje. Tin hende bon ta kore outo nei pero aparentemente nan no polis ta kere ku tin hende malo tambe ta maneha e outonan aki. Pero aki rato bo ta bin tende. Prome ku mi bai nan mi kier a bisa bo si bo ta buskando un tent pa hür. Shownan, ata bo tent aki. Bo tent, yama nan awo! 738 14 14. 738 14 14 pa bo tin bo tent pa bo pone na bo kavel of si bo tin un aktividat di karnaval of kualke otro aktividat ku ta importante pa bo pone un tent e ora bo tin ku yama 738 14 14 nan ta bin arma e tent pa bo. Ora bo kabi fiesta ku bo a kaba, nan ta bin tòrna e tènt i nan ta bai kuné. I diferente tipo di tènt, diferente grandura, tuma kontakto ku nan awe mes na shete 38 dieskuater dieskuater i reservá bo tènt. Smart Systems Security ta selebrá 20 aña i den karnaval nan ta kuida bo kas. Nan ta garanta garantisá bo e seguridat durante karnaval pa ku bo kas i ku e alarma. Si abo tin un kompania ta usa kaba, switch pa Smart System Security, anto bo ta haya seis luna gratis ku bo no ta paga e shen bintisingu florin. Tambe si bo ke bira un kliente nobo, nos ta instalá Tur kos pa bo den bo negosio, bo kas anto, instalá ful bo kas ku sensor, ku kiko, ku motion detector, ku tur kos free. I bo ta kumsa paga e ora ei e promé luna 125 florin i nos tin patruyanan riba kaya ku ta ku ta yega mesora, nos tin 12 patruya riba kaya. Den karnaval nos no ta sosegá, nos ta ei pa bo. Manera ku un kodal nos ta yega. Nos ta instalá alarma tambe, tur esei nos ta hasi pa bo. Fire and Flames ta kaminda ku bo tin ku bai kome weekend aki. Awe mes, bai na Fire and Flames, e ta poko pabou di di Taco Bell Sasaki, situá ku un dushi kuminda sabroso, barbecue, bar and grill. Bo dal bo drink suave i saboriá bo kuminda tambe na Fire and Flames. Island Finance tin e plaka ku abo mester Pa bo kompletá bo karnaval kompleto i tur luho ku bo ke òf tambe prepará bo trailer bai buska bo suma di plaka trankil p'e temporada di karnaval na Island Finance. Oxi Plus ta na Botica Dakota ku su extra samplenan tambe. Esei ta Oxi Plus. Bo ta haya extra sample, Botica Dakota ta e lugá ku abo tin ku bai pa asina bo haya bo extra samplenan di Oxi Plus pa bo biba bon, biba salud. E ta e pildo ku bo tin ku bebe pa bo salud ta kompleto. Post Aruba NV ta korda bo riba e servisio ku nan tin pa bo. E servisio ku nan tin pa bo di Post Aruba NV e ta un corporate service di boude kurir pa bira hiba bo kosnan di bo negoshi etcetera etcetera. Yama nan 592 0804 awe mes i bira kliente Pa e servisio korporativo pa bo kompania di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant sink'ora ta habri tende 586 3388. Esei ta e number di telefon ku bo por reservá. Bin kome sink'or aya na Blossoms. 165 ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama mesora 165 pa nan bin dokumentá e aksidente. I ora bo yega na bo seguro, tur informashon ta ei kaba. A to Z. Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema. Nos t'ei pa yuda bo. 7 41 48 10 Tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta hand tur tipo di dak nos ta handle. Atco Heavy Equipment tambe t'ei pa bo ku su ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugá pa otro, Laga nos yuda bo ku nos servisio di heavy equipment di Atco Heavy Equipment. Office Systems ta korda bo ariba e Sit on This di Office Systems, e stul perfekto pa kuida bo lomba. Esei ta di Office Systems Aruba, ku ta bende bo tambe tur loke bo mester pa bo ofisina. Na Frankrijkstraat nos ta keda. Yega serka nos pa nos yuda bo. Servisio Hopi bon i super amabel e personal ta. Nachico ta corda bo cu ora bo sigura bo vehiculo. Bo no ta keda na pia, pasobra nos t'ei pa bo. Bintikuater shete, yama bo tin ku yama uno nuebe uno, duna bo number di outo i nos ta yega pa atendé bo mesora. Si bo hay un flat tire, si bo sera bo yabi den outo, si bateria baha ku bo, si gasolin a kaba ku bo, si bo hay un aksidente, nos t'ei pa bo komo Nagico. CarQuest, si bo ta buskando. Si bo ta buskando kos pa service bo outo, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta buskando tapijt pa outo, bo ta buskando wiper pa outo, bombillo pa outo, pito pa outo, tapi wiel, kosnan pa drecha outo, bateria pa outo, taira pa outo, verf pa outo i boto, nos tine pa bo na CarQuest. I si bo ta buskando un piesa pa bo outo na Aruba bo por haya, nos ta order e pa bo pa bo koi kore subi kaminda bek. Esei ta CarQuest. Fast Ticket and Branch ta bende bo e ticketnan pa bo bai biaha unda ku bo ke. Esei ta Fast Ticket and Branch ku ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Yega serka nos pa nos yuda bo. Eco Gas tin bo bòter di gas. E ta keda na Tanki Flip i patras di ex planta di refresco. Drive thru, brother. Paga bo ta paga na bentana. Nos mes ta saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen pa bo bai kuné. Kampion ta warda bo ainda pa bo buska bo. Bo, kon yama bo, e, buska bo, bo piská, bo pikuda i bo mulato. Pa bo saboreá weekend aki. Bai busk'é, bai busk'é. Ta tremendo mochi fresco, dushi hombo, pa bo hasa. Tambe kòrda bon ku Surinam Airways, Surinam Airways, ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Si, nan ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Surinam Airways ta warda riba bo pa nan bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bai riba Fly SLM. Punt com, boek bo ticket pa bo bai Miami ku Surinam Airways via Aruba i Kòrsou. Bai trankil. Nos ta hiba bo, nos maletanan bo por hiba bintisinko kilo. Nos ta duna bo un bon kuminda a bordo, bo tin wifi a bordo, tur esei bo ta haya ku Surinam Airways. Hm, tremendo. I nos ta bula pa Amsterdam tambe via Paramaribo. Nos ta hiba bo for di Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam. Kooiman ta habri di shete or di mainta te ku shete or di anochi. Nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba ku tur material di konstrukshon i kosnan ku bo mester pa bo kas, pa bo drecha bo trailer, pa bo drecha bo konan di karnaval. Pasa na Kooiman pa nos drecha ko. I nos tin tambe un un ko ku nos por yuda bo pa bo logra bo, e yama key pay. Nos yuda bo finansieramente pa bo paga poko poko, haya un finansiamento. Pa e materialnan ku bo mester. Tur esei ta ku Kooiman ku ta ei pa bo. Kooiman ta bo mesa habrí tambe djadumingu di nuebe or pa dos or. Fun Miles tambe ta ei ku nan Fun Domino. Fun Domino ku Fun Miles. Sí, Fun Domino ku Fun Miles unda ku awor e kende rifando outo, renchi diamanta. Bo ta haya tambe e karchinan ku 5000 lel bo bo gasta na Kooiman i na Apex. Bo ta haya tambe 100,000 Fun Miles for di CMB. Esei ta ko grandi. Enton Aruba ta bibando ke kos aki no. Ke fun dominó pasobra tur hende ke gana e outo. Fin di luna ke ta. Probechá. Fun miles. Tambe Primito Pest Control, e raton matadó. Frit paden, frit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. 588 4000. Nos tin un kiosko tambe na. Dakota, Kaminda ku nos por yuda bo bende bo insektisida pa bo mes hasi e trabou den bo kurá i kaba ku tur insektonan. Kòrda tambe riba Gloria! Sí, bo ta ya The Movies! Gloria! Kaminda bo ta wak un bon pelíkula i mi ta invitá bo wak awe Beekeeper ku ama wak ayera un tremendo pelíkula ku bo no por pèrdè i na kaminda tin tambe esun di Bob Marley i otronan tambe ku ta na kaminda pronto na The Movies pa bo sinta trankil den e VIP section. Anto disfruta di un bon pelicula y pidi bo cuminda, bo ta saborea. Ma dal un wrap ayera, brother, cu batata. Un, dal un wrap di steak, batata. Hombre, cu e baha bon sinta y nana, brother, cu bo mesa bo dilanti, cu bo stoel, cu bo ta lanta bo stoel. E tremendo cu ita. Well, mi ta invita bo pa bay Gloria, bay wak pelicula, bay saborea bon cuminda, bay saborea PF Chang, Olive Garden, bo tene grupo di champagne a kabi come na PF Chang, nan a bisa kila baha bon, awel, tremendo. Bo ta haya Starbucks, tur kos ta haya na Gloria. Bou djun dak, ban topa na Gloria e weekend aki. Trankil, trankil. Um, Shona, nos ta bai ku un break, ora ku nos bolbe nos tin mas informashon, bo ta mira ladronnan den akshon. Aki den e notisiero di Enfoke huntu ku 24 ora. Sí, mi ta usando e caba pa un par di logo mas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora ku mi a kumsa usa Oxi Plus, mi a mira ku bèrdat mi wowo a klaria hopi i tambe mi ta un diabétiko tambe ku mi a mira bon resultado kuné. Oxi Plus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta rekomendá Oxi Plus paso e ta un bon produkto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta rekomendá Oxi Plus. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Oh, carnival is calling. Oh, chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating 70 years of carnival. Oh, the party calling. Oh, we like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Oh, ping-a-langa, ping-a-langa. Aye. Chill. Drink responsible. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Tropical Bottling Company hunto ku Balashi, New India Assurance, Tatfat, Parry Express, Bright Bakery y Champagne Carnival Group ta presenta presenta e fiesta mas grandi ku a bira parti di nos carnaval, Kaya Paden! Renaissance Convention Center, Djaranson, 24 di januari, 2024 pa 8 or te ku 3 or di marduga. Animashon, Mamma Mia, Buleria, Su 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 Tsunami, Ataniro, DJ Sky, MC Tarek, MC Tyson, Woo! I nos artista internashonal Wetty Beats. Beats. Could be water, it could be rum. 24 di januari den Renaissance Convention Center, Kaya Paden. Paden. Buska bo karchi na sede di Champagne pa solamente 125 florin. Habrí tur dia. Kaya Paden, sa topa, 24 di januari. For di 1983 cu un total di 47 corona, 35 di nan riba su nomber, The Masterpiece of the Millennium, The King of Calypso, Mighty Talent ta hiba bo back to the park. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi pa bo feel e Lagos Power Park vibe. Cu entre otro Musical Time, Lady K, Long Roy, Groove Master, Bingo, Blackie, Diamond Chef, Special Guest, Mighty Red, Mighty Campo, Mike Super Desco, Mighty Cleffy, Tattoo, Rusty, For di Hulanda, Lord Cachete, Oreo, Lady Ice y Mighty Talent cu tur su calistonan cu a marca historia. Plus, e nobonan di 2024. Early Bird Tickets ta 35 florin riba e prome dianan di venta of yama reserva pa bo garantisa son di bo na 566 18 18. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil, Back to the Park cu Mighty Talent and Legend. Keda afó, no tin opshon bai. I hear you. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! So, nos ta bay continua cu mas informe a través di e noticiero di Enfoke. Ainda bo ta na tempo, un par di minuut mas pa bo like and share. Paso djis aki rato nos ta bisa cu e ganador like and share. Like and share pasobra awe tin caha di cerbes Balashi. Dos hende ta bay gana. Um, cupsnan di Trempan cu 24 ora. Nos tin ticketnan di um, di Lotto pa Mini Mega Plus pa awe y, y tambe um, Lotto 5 pa mañan. Um, tambe nos tin pa bo ticketnan di The Movies, pa bo wak eh, película. Nos tin ticketnan tambe di Wendy's, pa bo bai saborear un, un, un combo. Tur esei bo ta haya awe den Enfoke hunto cu 24 ora riba su Facebook. Men, Like and share mesora, pasobra un djis aki rato nos ta bin saka e ganador. Keda pendiente, like and share pasobra e ganadornan ta na kaminda djis aki rato. I nos ta keda, atencion, nos ta keda na Likes Building awor, no? Likes Building nos oficina ta. Likes Building, pero e parti ariba, net pariba dje entrada di Likes Building tin un trapi, un porta di glas, bo ta habié, bo ta subi trapi, bo ta yega serka nos, bin ku hende si bo ke pa yuda bo bai kai serbes pa bo òf nos ta wak si un di nos koleganan balente pa yuda bo. Shornan, ladronnan ta kontinuá buskando Kianan pa hòrta. Manera Alto Vista nan a hòrta un Kia Rio 55 5G5. 55515, nan ta buskando Kia Rio Shinishi, pero ayera tambe, lat, E gainan aki a yega ki nan horta un Kia Rio blanco. Wak kon e gainan aki ta yega bo ta mira kon e grabashon camera di seguridad ta mustra claramente kon e gainan aki, gainan yong, ta bin ku nan hoodie, anto nan ta kibra e glas di e auto, yen auto pasa nan si, wak bai bin bai bin, anto e ta laat si, ta mas o menos despues di segun meia nochi. Nos colega Carlos Yedala. A steal the show yera nochi den e accion aki. Wak wen e ta kibra e glas, drenta e auto fi glas patras, anto e otro chubato ta keda pafó ta vigila e situacion. Anto nan a keda basta rato, como seis minuut ta bringa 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 pa start e auto, un pafó, auto ta pasa e ta dek, e ta lanta wak e e e colega ladron den auto wak con leu e ta cu su cosnan y te cu finalmente nan horta e auto. E doño a lanta na a mira cu su auto a bay. Auto a bay. Y a mira e glas ta benta abou. El a subi e auto mesora pa cuminsa bay wak di polis pa entrega un keho y cuminsa tira bista riba su auto. Anto na caminda el a topa cu e auto paske. E mea cuminsa sigui e auto yama polis y cay cuminsa core y bisti e auto den e bocht banda di banda di montaña, banda di school, prome cu bako, banda di school tin un un dal e auto den un pal di luz kibre. Anto baha core. Polis a cuminsa un buskeda, nan a topa cu un hende e banda, nan a detene, nan a detene e persona, nan a bay cune warda, pero kinan bo mira con e video ta mustra bo cu ketu bay e ta den accion ta buscando manera pa horta e vehiculo pa bay cune, esta e Kia Rio cu finalmente nan a logra tambe y despues bay plame ariba un un palo di lus. Esaki ta un otro Kia Rio mas ku a wòrdu kibrá. Nos tin tambe imágennan. Bo ta mira ku e gai ta move nan, gai ta lanta kada rato. Chèk e e e e brò. Kon leu bo taka e koke, bo a start e outo kaba, bo a pone bo USB kaba, bo draai e switch. I anyhow, finalmente nan a bai ku e outo si. Pero nos tin imágennan tambe ora ku nan a plama e outo. Nos tin imágennan ora ku ta tin un detenshon ku a kai tambe. I i. Tur esei nos tin pa mustra e comunidad di Aruba. Esaki ta ora cu nan ya na plama e auto, tin caminda cu nan ta bo ta wak nan bai cu e auto. Nan a logra despues basta rato, como seis minuut a dura pa nan, esaki nan ta un par di gai tiki Amateur. nobato ainda den e hortamento di auto. Nan a logra si, seis minuut, un ta pafó, e otro paden. Den auto bringando aki nan ta nan ta nan ta bai mustra bo kon nan a a reverse e auto esun a bula bentana di e auto patras of segun el a bula via bentana of el a habri e porta mi ta kòrda presis pero imagen nan ta mustra bo el a habri e porta. y el a subi e auto, nan a sende luz, reverse y hala kita. Ok, ki nan ta caminda na bai. Despues bo ta mira tambe con nan a plama e auto den area di montaña. Con ki ta duna hende hopi rabia Pascal, pasobra. Traha duro paga nan cuota di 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 auto, paga banco, paga bo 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 financiamento, mira bo haña bo auto aki claba den un palo di luz aki nan na montaña. Claro ki ta haci dolor y y y. E ta demostrá i mi ta mi sa gana ki ta mustra mayor di edat pasobra hopi bia tin bia asta nan ta menor di edat e mayornan ta karga ku e gastunan e mayornan bai paga pasobra esaki ta gastu ku bo ta hinka un famia den dje ku no a spera. Anto awor kina bin dal su outo den pal di lus baha kore bai ta spera ku nan por pone man riba nan pronto Pasobra nan por haña e e e ladronnan aki. Ladron di outo bo ta ruman. Tiene tur gara bo pa asina pueblo por mira tambe ken ta e ladron di outo i pa asina pa ora hende wak bo den bario e pueblo tin ta pendiente di bo. I nan wak bo ta kana bo so asina den bario nan kore ku bo tambe paso ta maldat bo ta buska pa hasi ta kos malu bo ta buska pa hasi pa bo hòrta koe hende kos ku hende ta traha duru pa nan pan traha duru pa nan. Nan auto. Esaki ta un di sospechoso. Un detenshon ku nan a hasi. Nan a hasi. Nos no por bisa ainda ku ta nan ta e a hòrta e auto, pero por lo menos e ta un sospechoso pa kual polis a detené awe mardugá. E ta un persona hopi yòn i nan ke mende tabata malu mal, noko noko, mal mal drugá. Ke men, pero mi por bisa ku te ainda. Pero e momento ei e tabata un hende riba kaya serka di e sitio di Bo ta bo ta serka di e kandela. Anto e ora ya, e ora e ta bai kuné. E ta mustra yon, ta mustra mucha hòmber ku mester na skol ainda, ke men den mardugá bo no ta bai skol, e ora bai sèl no. Pasobra si bo no ta studia tòg, bo no ta bo mama no ta wòri ku bo ta kana mardugá riba kaya, no tin òrdu den kas, anto e ora komunidat tin ku pone òrdu Paso yu sin mama. riba bo. Paso den ora di mardugá banda unda ku nan ta hòrta outo, abo ta kana slenter, wèl e ora nan a hinke den e transporte polisial pa asina hiba e warda nan fuyere mira si tin nada den su sako i na warda di polis atendé ku un supinspektor pa papia kuné komo hulpofisier pa disidí si e ta keda den òf e ta bai kas nos no sa si nan a want'é òf nan a laga e bai kas pero Ahí bo ta mira nan ta investigando nan su paña, nan su pertenencia pa mira kiko e lo por tin y si nan por yega na cualkier tipo di evidencia. Imagina bo ringa manda den bo saco sa con USB stick, ba manca. Ke men e soort di cosnan asina nan ta busca pa mira con nan por yega na e posibel sospechoso principal cu a horta auto di e famia aki. Bai cu e auto, foi dilanti nan cas. Hort'é bai kuné, plam'é den un palu di lus, hinka e pober hòmber doño di outo den un problema, den un gasto ku e no a konta riba dje. Entonces esei mi ke pa e mucha yònan ki komprendé bosnan ta ta influensiá, bos ta daña bida di hende. Por ta e hòmber ki tin su plan, e ta bai fakansi, e tin un kos pa kumpra na kas, su kushina, e ke drecha su dak, e ke e ke traha un kurá, e tin su plannan, abo ta bin kibra su outo, daña tur su plan di su bida pa e aki. Anto bo ta duna hende rabia. Ta p'esei mester eksponé e ladronnan aki pa ora bo wak nan den bario, bo wak nan ta kana mardugá banda di bo kas, bo sali mustra nan un kop. Mustra nan un kop pa nan sa ki ta spera nan si nan bin kohe bo outo. No menasá nan, djis mustra nan. Bo sa? Bo dice, Welcome, pasa paden, nos ta warda bo. Kos asina. Asina mes. Pero ta tin tambe awe mainta nan recherche a mira un auto movishon straño, no, esei ta un otro. Movishon straño di un un Nissan March right hand. Anto nan a siguié i nan a kuminsá chèk di biaha tambe nan si tur kos ta kuadra ku e outo i a resultá pasobra nan mester pará bo pa nan zòrg pa nan wak si kon nan ta klòp riba outo i a resultá ku e outo su number no ta klòp kuné. Anto e ora ei a pidi tambe e ora ei unidatnan polisial di patruya pa bin yuda i nan a para e outo den Timbalstraat. I nan nan para e Nissan March color blanco i nan e ora ei tin tin imagen di dje? Anto i nan nan a controla segun mi por recomende nan no haya nada robes riba e hendenan, pero si e auto si ta tin cosnan robes cune y p'esey ta e motibo tambe cu nan a dicidi ora ey di kita e auto for di nan. Ora bo sa un chance, check e e imagen di e auto pa mi. Un tin esey ta ahi? Anto esey ta e situacion. Laat mi koop e portret aki paso. Alsjeblieft. Sa hopi mi mustra boso imagennan di auto ku nan a konfiská. Den e próksimo rato nos ta bai mustra bo. Esaki ta imagennan di e vehíkulo ku a keda konfiská di parti di outoridat. Papel no ta klòp, e number no ta klòp riba e auto i ta autonan ku polisnan tin èkstra wowo ariba nan i esei ta e motibu ku nan a bai ku e Nissan March aki. Kisas si e doño kier e mester bai regla su papelnan pa bin buska e auto bèk. Bin ku number korekto riba e auto. Seguro keuringskaart. Tur esei tin. Tur esei nan ta E pidi. riba ta haña bo ku e move bèk. Bo ta haña bo ku e move bèk, pero awor ki bo ta koriendo ku number i pa kolmo e autonan ta nan ta nan ta nan polis tin èkstra wowo riba nan i e papel no ta na òrdo. Nan a par'é i nan a disidí ora di konfiská e outo bai ku nel. Pero Pascal, tin un ladronisa grandi awe. Awe den oran di mardugá mainta trempan esnan di e proyekto hotelero De Rif ku ta situá nèt banda di Embassy Suites, dus entre Embassy Suites i segun mi ta Blue Residence, dus entre nan dos bo tin un proyekto hotelero di ocho piso halto. Tin bastante tempo kaba trahando riba dje, nan tin fin keda kla kuné, proyekto grandi, anto aparentemente e yama De Rif. Nan tabata yam'é antes Antillas Condominium, pero nan lo a kambia e nòmber na kaminda, ta doño ta venezolano Pedro Velasquez, i ladronnan lo a drenta anochi, mardugá òf mainta trempan i hòrta un suma grandi di ekipo. Nan ta papia di 30.000 florin na na na. Ekiponan di konstrukshon, material di Entre otro, konstrukshon. kabelnan pisá ku nan no por kabi komprondé kon nan por a bai ku e kabelnan aki. Probablemente nan ta papia ku tin mas hende ku ta envolví. Pasobra un hende no por karga tur e koi bai kuné. I bo no por bai kuné den kualke pikòp. Nan mester a bini un trùk òf algu, pero ta un kos profeshonal. Nos ta imaginá ku Azul i Embassy mester tin kámara pa asina bo mira moveshon di outo òf trùk òf. Hende ei banda pasobra un koko bai yega koi bai kuné man espi ta bisa ta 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 materialnan pisá i i bo mester a usa heavy equipment pa bo por a hòrta loke nan a hòrta awe mardugá. Pero nos a kombersá ku e kontratista pa konta nos kiko eksaktamente nan ta sinti falta di dje. Esakinanan for di nos ta bisa construccion net bo bisa memey di Embassy y tambe Blue na unda cu den ora di marduga tabata tin nos ta bisa mi por bisa practicamente un atraco di 30.000 florin na material cu a wordo ser horta for di e contratista. Kiko a sosodé? Yu hende no sa, no tin security aparentemente, pero laga nos kuminsá rekapitulá kiko tur a sosodé. Aña habri, turistanan ta bin disfrutá di karnaval, nan ta hòrta den nan outo. Turista ta bai lamá, nan ta kibra den nan outo. Tin un racha ku Kia ta bira kuminda awor aki pa ladron. Un rato pasá nos a haya informashon ku un Kia kolor shinishi a ser hòrtá aya na Alto Vista. Personanan ta bai karnaval, nan ta drenta den nan kas, nan ta hòrta den nan kas. Dus ladronisia a manera tin un prioridat bastante halto aktualmente na unda ku e aktividat di ladronnan ta sumamente halto. I awe a toka turno na e kontratista. Laga nos bai kombersá Eddy, mi por a haya bo nòmber i fam i e kontratista? Sí, bon dia na boso. Bon dia Aruba. Sí, mi nòmber ta Eddy Hostos. Anto mi ta haciendo e denuncia aki pa mi alerta e poblacion. Nan horta nos un material basta costoso ki nan ta kabelnan diki anto cu e ta e ta algo di berdad cu cada bia cu manera bo a cabi bisa no esaki ta birando algo pan di cada dia na Aruba anto ami kier alerta e poblacion pasobra e material aki no ta facil pa Pa nan bai yega bendel asina of pa mi si algun hende tin algun tip algo pa laga nos sa pasobra esaki ta increibel no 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 por asina mas Aruba ta pasando hopi conan cu no tabata sucede antes anto a nos ta esaki ta un golpi basta grandi pa nos proyecto osea nos ta haci nos ta Trahando riba e proyecto aki cu basta forsa, anto hendenan asina inescrupuloso ta bin kibra den lugar, anto bay cu material ta increibel di berdad. Eddy, ban konta nos un poko tokante di e material. Kiko nan por hasi kunele? I ban pone por ehèmpel si e ladronnan mes ku kier bai bende esaki den komunidat, kiko kiko nan por hasi kuné? Dus kon nan por bende esaki? Bon, na promé ami ta pensa ku nan nan por pel'é, bend'é pa koper, esei ta uno. Esei ta algu ménos ku ta ta bisa traceable, no? Pasobra einanan bo no sa ki kabel e ta, bo no sa di unda e ta bin, por tanto ta bend'é bida pida pida. Otro ta ku nan por ofresé esaki na otro kontratistanan, pero Esei mi kier alertá na mi koleganan ku pa nan wak si nan sa di algu, esaki ta un material ku no tur dia bo ta bo ta kumpr'el, e ta un material pisá, e ta un e ta un kabel basta diki. Kon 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 kiko ta e balor di lokual ku ta trata di e kabel aki? Kuantu meter nan a bai kuné mas o ménos? Mas o ménos nan a bai ku shete shen meter di kabel di sinku pa 35. Anto e tin un balor basta halto den merkado, no ban bisa un 30 mil pa entre 30 pa 40 mil florin, mas o menos. Eddy, bo tin manera nos ta bisa un idea mas o menos ki ora esaki por a sosode, si el a pasa durante anochi trempan, den mardugá, bo tin un idea mas o menos? Nos ta sospechá ku e por a pasa entre despues di shete or ku no tin niun hende mas ki nanan, te te ku sinku or ban bisa, entre shete or anochi i ayer anochi te ku sinku or di madrugá di awe mainta. Anto esei ta nos loke nos ta pensa anto. I Eddy no tin ningun nos ta bisa siguridat ku ta protehá nos ta bisa e edifisio pa lokual ku ta trata e konstrukshon aki? Bon, na na momentonan no tin security. Nos tin dos aña kaba ta bezig ku e proyekto, esaki nunka pasa ku nada. Ni nada, ni un pida plywood a wordo perdí kinanan. Anto, ya, nos ta banda di dos hotel basta grandi, anto di bèrdat nos no a pensa ku esaki por a pasa. Anto, ya nos ta pidiendo nos bisiñanan di Blue i Embassy pa haya e material di video ku por tin, anto por da nos a haya einanan algu, algun pista, algu. Eddy, bo bo a menshoná algu importante, bo bisa mas o ménos un shete shen meter mas o ménos. Mas o ménos, si. E ora ei, den un manera di bisa kon nan por a hasi bai ku nos ta bisa ku e kabel aki? Esei tambe ta tin mi, esei a surprise mi, nan mester a bin ku un truck, i un at least un sinku hende pa pa nan por a hasi tur e movishon aki den den edifisio. Anto esei mi ta di bèrdat esaki ta birando kada bia pió na Aruba, nan nan ta plania asina bon. Anto ya, nan a bin hasi nan kos, anto bai ke material. Awor aki e ultimo pregunta, Eddy, den e kaso aki tin un daño nos mester material, ken ta bai kubri e gasto aki, Eddy? Bon, esei ta anos ta anos ta e responsabel pa material, anto esei mi ta bisa bo, esaki ta un golpi grandi pa nos, anto anos ta wak nos ta wak si ainda. Tin un manera di recuperá of haya algun algun pista di di esaki no di e e hortamento aki. Y e kabel aki bo por us'e den ki den ki manera? Dus pa coriente ta? Si si claro di coriente ta un pa e ta un footing kabel pa e ya proyectonan un tiki mas mas grandi no anto e no e no ta manera domestic e no ta pa un cas asina simpel e ta un tiki mas pisa pa Kon nan pisa, si. Usuarionan di binticuatro ora y mas cu claro comunidad di Aruba, contratistanan di nos ta bisa di construccion of contratistanan di coriente, por fabor paga hopi tino. Si tin cualkier persona cu yega na bo na bo porta bisa bo, ey bo sa nos tin un kabel pa bende bo di coriente, bo ta interesa? Wap e ta un alerta pasobra akinanan 700 meter den un balor di mas ku 30 mil florin a ser hòrtá ayera anochi entre shete or di anochi te ku sinku or di mainta. Manera mi a bisa, 700 meter di kabel. Dus ta nos ta bisa ta no por a bai den un outo di famia, e mester a bai den un trùk, den un pikòp. Pero tene bista di kontratistanan paga tino i manera mi a menshoná ora nos a kuminsá ku e live tin un racha di ladronisia ku ta pasando, personanan ta siguiendo nos ta bisa e e reto, e challenge, e Kia Challenge, hóbennan ayera mardugá mes, ayera anochi no tabata tin notisia unda ku dos hóben nan ta ser gará dor di polis pasobra nan a bai hasi Kia Challenge, awe mainta un Kia kolor shinishi na Alto Vista a ser hòrtá. Turistanan ta ser hòrtá banda di lamá. Turistanan ta ser hòrtá ora ku nan bai wak karnaval. Personanan ku ta bai wak karnaval tin un miedu di bai laga nan kas nan so. Pasobra nan ta drenta den, nan ta hòrta nan. Dus no tin kontrol di lokual ku ta sosodiendo pa lokual ku ta ladron. El a bira manera, di a kabi menshoná e ora, el a manera bira e pan di kada dia di nan. Dus spesialmente nos ta alertá bo i e personanan, e kompania ku ta kumpra koper, paga bon tino. Si un persona ku ta bin ku kabel di koper dirimpiente bo no sa ken e ta, pone hopi atenshon. Por ta esaki tin di aber ku algu di e ladronisia ku a kaba di sosodé ayera nochi pa awe mainta. Danki Leo Geerman. E tabata boos nan. Leo ta rabia pasobra e berdad e koe ladronisia e kriminalidat ta bayendo for e man i nos ministro di hustisia ta riba un keiromento. E ta riba un joint map and see the world. El a bai Kòrsou en ta bisa kiko el a logra pasobra loke el a logra si el a bai of no bai e hoofd van dienst Ramon Arnhem men por a represent'é pero e ta bai pero e no tin kontrol kina e maneho ku bo ta hibando señor Rocochon. Pa kriminalidat na Aruba no ta funshonando. Awor, bisa tambe, on ta bo ta e polis ku ta kohe rònt kuida kas di hende, kuida kuida hotèl, pero abo ta politikamente responsabel. Sea bo ta maneh'é òf bo tin ku baha. Ta fasha fásil. Si bo no por, if you can't stand the heat, Get out of the kitchen. Paso ta obvio, nos tur sa, e sapato ku bo a bisti di minister di hustisia ta keda bo grandi. Pero awoki e ta poniendo nos pueblo lomba kontra muraya. Nos tin un ministro na soño, un ministro di hustisia ku ta sirbi, kriminalidat ta oumentando i e ta biahando, su prioridat ta paranda etcetera. Anto Kore tra'i saya. E ta kore tra'i saya henter dia. Anto ora nos tin un problema ku hustisia. Pone un hombre ora ku bo maneha hustisia, abo hasi bo kos. Pero awoki no tin maneho, no tin hende pa pone ordo. Nos a sinti ku nos a keda man na muraya, man e ladronnan tin voorrang, pasobra ora nan sera nan, Rokochon ta laga nan kas bai kas prome ku tempu pasobra e tin fin di keda kla ku kia. Ni un kura bo traha rònt di kia. Ke men Nos un ministro hustisia tanto bal bo tei bo lagi tei. Bo tabata director na kia, Bo sa. curata na werki, bo a bira ministro awor cu bo tin e poder pa dreche. Bo no dreche. E bo no ta haci nada. Well. Ke mera pa ki nos tin, pa ki nos tin bo inanda. E ora bo ta sirbi. Bo no tei. Ya. Pero e situacion politico ta keda crece y e ta keda ta sinti cu ayer mi a mira mi amigo Dangio di Ber haci un tremendo fiesta na Santa Cruz, mo a gachi cu Andy tambe a. Hala pega pa nan por koe un un score politico pasobra nan a pone un anker. Nan a ferfe anker ku loi oro, anto a bira un proyecto no, bira un proyecto di anker na Santa Cruz y bo ta ripara campaña ta bon bon den full swing, cada ken ta pusha pa nan ko, esun ta pusha pa Santa Cruz, pero e pober Norte a keda para. No tin niun actividad di Betico na San Nicolas, na San Nicolas, San Nicolas, sorry, na San Nicolas a keda para. Di niun actividad di Betico, Betico no a pasa San Nicolas nunca, Nan obviamente. por trami si San Nicolas Bay Association ta na bida. No, nan ta mep, mas mep ku Betico. Mep ta nada. Mep ta nada. Nan ta biba Mep den mep precies hasi algo, pasobra nan ta wak negoshi prome. Juist. Nan ta wak pa sera deal. Nan ta hunga bou di e kapa di San Nicolas Bay Association como si fuera ku nan ta para pa comercio San Nicolas. Nan ta para pa niun comercio. Nan ta usa e Vehículo di San Nicolas Bay Association pa nan enrikesé nan kompania, pa nan sera deal ku hotelnan, sera deal ku esei, sera deal. Bo pasa den Kaya Grandi, bo mira San Nicolas Bay Association hasi algo pa e Kaya Grandi San Nicolas? Nada. Si bo ta pa Joffre ka pone lus, no ta tin nada. Lugánan kibrá, glas kibrá, lugánan será. Anto e ora bo ta puntra mi mes si San Nicolas Bay Association ta traha pa e komersio San Nicolas òf Pa nan sako. Pa nan sako di nan negoshi. Ke men, ta tin un trahadó. E tabata den e bord, e director dje compania tabata president, awoki e president a bira e trahador, anto cu ta traha pa e doño di ne cu tabata ex president. Ja. Ah, e koki ta mane Quítate tú pa pa ponerme yo, ponerme anto yo. esaki ta e conflicto cu tin den e tipo di weganan aki. Bo ta So usa pa bo poder. cuminsa nan ta bisa cu pa bo ta president di San Nicolas Business, bo mester ta doño, director di bo mes un negoshi. E Awor homber esaki di director, negoshi, e ta trahador e ta. E ta un bode di homber. E tabata ambtenaar prome, Mike de Meza, ta avp. Depende cual gobierno na mando, E ta core bay e pega. ta manda un bandera, segun biento supla e ta bati. Anto awor ta cu mep, pero no ta sinti nada. Pero no worry, ey, ruman, descansa bo curpa, trankilo. Den mep me, nan ta fixe. So, no, door cu no tin oposicion via San Nicolas Business Association, nan ta sinta ta canga saya cu mep, Parlamentario di mep a kuminsá sinti ku si nan tin pensá di bai elekshon ku San Nicolas manera ke ta, nan ta bai mas atras den voto i nan ta pèrdè San Nicolas. Dus awe trempan ocho ora di mainta. Alvin Molina manda un señal kla i raspá. Kla i raspá manda un señal. Aki rato a subi 24 ora, pero promé ke subi 24 ora, e tin un mensahe pa su mes gobierno. Desaroyo na San Nicolas tin con continua. Awe mi ta cu parlamentario Alvin Molina cu ta bay conta nos mas kico tin cu sosode. In short, cultura di Aruba mester wordo engrandece. San Nicolas mester wordo engrandece. Carnaval Village merece di wordo drecha. Gobierno di Aruba, I will be on your tail. Aki rato riba 24ora.com bo ta haña entrevista completo pa asina aki tambe por scucha riba e tema aki. Den bo atras, Alvin Molina ta bay ta on your tail. I'm gonna be on your tail. Ke men, aki nan ta San Nicolas a cuminsa. Pasobra mi a bisa meneer Molina, alto inspector di polis, hermano, si bo no lanta for e soño, bo ta perde San Nicolas. Pasobra na San Nicolas nan ta disgusta. Tur gobierno ta bin primintí, primintí, y mep ta campeon den esey. Pasobra mep semper tin rabia riba San Nicolas. No sa esey. Historia a demostra. Pero awoki bo tin Alvin Molina ku ta hoben, chòm studiá, eks polis, inspektor. E ke move, mi ta wak e ta buska manera, e ta manda su relatonan, e ta papia. E ta manda su mensahenan. San Nicolas Carnival Village na aña binti binti dos, skucha aki, binti binti dos, dos aña pasá el a pasa un moshon ku a pasa den Staten ku ta urgi gobièrnu pa drecha Carnival Village. Pone un esenario vast pa organisa kona di Carnaval na San Nicolas pero tambe otro eventonan. Dos aña pasa. Awor Alvin Molina, abo mes ku ta parlamentario di mep un por logra. Ta kiko ta e pueblo y ku si e pueblo no ta ku mep no por logra nada. Ke men Alvin Molina bin ku su moshon awe mainta den un entrevista ku 24 ora dot com pasobra e ke pa su mensahe yega na e pueblo. E ta bai na e kanalnan di gobièrnu liga na mep. E ta bai na 24 ora, anto el a manda bisa Evelyn, I'm gonna be on your tail. Bo ta fix e koki, mes kok a fix ko pa Santa Cruz, a fix ko pa Noord, a fix kos pa Oranjestad, fix San Nicolas. I'm gonna be on your tail. Esei por bira. Pasobra ora bon ta djesun haciendo bos tin net net. Boso bin cu kalke proyecto cu hende ta contento cu San Nicolas na voren e ta keda sin vota nada ta pasa no. Ke men ora bo tin djesun asiento bo tin djesun gobierno. Alvin Molina ta un gobierno riba su mes. Si a bisa mi ta blokia tur koho tanten cu San Nicolas no haya preferencia nada ta pasa den gobierno. Daba un tip einan meneer Molina. Abo ta gobierno. Abo por haci un diferencia. Pero bo para man cruza. Anto keda sin haci nada na San Nicolas, e pueblo di San Nicolas ta bay huzga bo p'esey. Y si bo tin cu haci, y si esey ta nifica cu nan ta rabia of gobierno ta cay of kico, e hende ta bay aprecia bo. Pasobra por fin tin un homber para pa San Nicolas. Awoki esey non-existing. Tur hende ta keto, tur hende a mane custuma cu San Nicolas ta. The forgotten city? The forgotten city. Anto bo tin cu activa. Pero mari para bo ta riba bon caminda. Haci bo cosha. Ba cosa manda mensahe no laga nan bin dobla bo na caminda. Mi ta cono, nos conoce como un guy cu ta dobla. Un ateer ta. Dus un guy que sa cuanto tin, para pa bo co, bisti bo faha, mara bo faha bon fuerte, pa bo lombo un dobla. Anto bo ta bai te final. Te final. Shownan, nos tin e ganadornan. Stand by, mi ta naba e ganadornan di Like and Share awe. Prome ke esei mi kier a korda bo si bo riba restaurantnan di Wine and Dine. Wine and Dine tin su restaurant bo bin komi weekend aki. Bo tin Surfside Beach Bar ku ta meti un ambiente total efonan ku e Boat Fest. Ta bai ta ambiente grandi, ta bai tin djadumingo. Pero bo pasa ora ku mes awe dal un koi bebe, dal un koi kome. I tambe gosa di e beach i tambe bo por haya ke pasa kinan tambe ku ta lugar chic pa bo saborea bo kuminda i bebe pasa ratonan dushi of tambe bai na Café de Plaza saborea bo kuminda kinan na Seaport. Pa bou bani hotel tambe nos tin pa bo Salt and Pepper, nos tin pa bo Fishes and More, dushi lugarnan pa kome. Of bo ta bai Hadicurari Mumba, Mumba tambe tin poko ambiente i bo ta bai Hadicurari tambe. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda ariba bo. Dental Solution ta kla pa pone e bo smile manera ku bo ke. Smile sin miedo. Nan ta prepara bo djentenan pa bo. Si bo tin un djente dilanti kibrá, wak kon bo djente ta keda. Nechi nechi. Si bo tin un djente kibrá dilanti, nan ta yuda bo. Esei ta Dental Solution ku Ernesto Bermudez, e klinika dental di mas moderno na Aruba, ta warda ariba bo. Smile ku smak. Danki na Dental Solution. 585 32 55 t'e numero di telefon pa bo reserva pa nan check hasi un chekeo total di bo dentadura. Airtec a haya cargamento nobo di airco. Airtec a haya cargamento nobo di airco. Nan ta warda riba bo. Pa asina bende bo bo airco nobo nobo di Airtec Curista dos yama nos 583 9944 y nos ta yega cu e airco pa bo. Apex ta keda na Barcadera, nan tin bo cement pa bo tene, nan tin bo cement, nan tin pavers, nan tin santo, nan tin klinkers tur y nos ta entrega bo tambe. Tuma contacto cu nos awe na Apex pa nos yuda bo. Shonan tambe, e ganador djawe ta lo siguiente, e ganador djawe ta lo siguiente, a tiki pa bo, e ganadornan ta di e Shamila Martinus, Shamila Martinus a gana awe Un di e ganadónan di Like and Share ku su kaha di serbes Balashi, cups di trempan ku bintikuater ora, ticket di loto, ticket bo wak movies, dos ticket bo wak movies, tambe bo a tambe bo a gana Wendy's tambe, voucher, ticket di loto, tur esei bo a gana, Shamila Martinus na Likes Building nos ta situá piso ariba, subi e trapi bin ariba i puntra bo oficina bintikuater ora bo bin buska bo premio i tambe a gana Rubino Laclay Rubino Laclay Si bo konosé Rubino Laclay òf bo konosé señora Martinus, bisa nan boso a gana Shamila Martinus òf Rubino Laclay ya avisá nan, Ey, bosnan a gana like and share di bintikuater ora ku enfoke ariba su Facebook page awe. Bin buska bo premio awe pasobra bo tin ticket di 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 loto, di Wendy's. Cup di Trempan ku bintikuater ora, Kaiser bes Balashi, tur esei The Movies, Wendy's tambe, ke men pasa buska di bo awe pa bo bai disfruta di un fin di siman masha dushi mes ku bo kaha di serbes Balashi, serbes di karnaval. Asina ta no lubida. Shona un petishon mi tin spesial ta ku esnan ku ta yena gasolin na pump di gasolin ta hasi un manda un mensahe na tur shofer. Nan ta pidi nan pa por fabor ora ku boso bin tank bo auto, Paga bo auto. Kòrda riba nos seguridat. Nan ta manda un petishon spesial na esnan ku ta bin koe gasolin, pasobra bo ta haya diferente pòmp ku ta duna servisio kaminda nan ta nan ta nan ta kon ta bisa? Nan ta duna bo full service, kaminda nan meta tank e auto pa bo. Bo por bai self service, pero bo ta haya full service tambe. Anto nan ta manda un petishon pa bosnan pa bosnan. Paga motor di boso auto ora boso bin tank o nos ta yuda boso tank boso auto. Esaki ta un peticion special di esnan cu ta traha y yena gasolin tur dia.